Toh jouseu Pathen loupina, khosung le houbung sunga dinga kingailutna hihen lang, tunia chomcha gasei nom chu ahile, Mopui ho chu damsel in lolhing tah in kahung kile cheh uve ti jong chu kaga phondoh nom in, chule Ho lamkai pu hin, Semang pu hin, amani jong damsel in, kin le dong a hung pang lhon in, damsel in ahung lhun lhon tai ti jong chu, amani chunga jong kipa thu ga phon e. Chule monu hin, aloinu hin, amani jong damsel in ahung lhung in, atu abe insung mi ho jong kabonchauvin akidalha bihel in, damsel in, Pakai jal in kahung lhung cheh uve ti jong chu report kaga pe e. Chule, jan hi nikho in Pu Saikho a cheng Paolet le insung miten jong chanu lhadohna kin loupi tah in abol uvin, Pastor, Gambih Pastor pan lhahna, chule tilkhouna kitup tah in eineipeh uvin, thanom tah in lhangsung mi toh, Saikho houbung mite, khosah kholhang mihem tamtah, golvah loupi tah abol uvin, hitichun la ngei tahtah, thu ngei tahtah sei uvin, gollhahna kin chu hou insunga kamang uvin ahi, ti jong chu kaga phondoh hen lang. Hiche chungchon chun, jinglam teng le seina thei mun khat a kisei intin, chonna ho, custom thudol ho chu kisei intin, monun a u te ho, a pa te hon thil tamtah ngailutna jal in ihin an kenpeh uvin ahi. Chule ihin kenpeh uvin ahi ti jong kaphondoh nom in, hiche hi ngailut thilpeh, thil tampi hi eipe uvin ahi. Hichu a list hi tubulpa Helal in hin simpeh uvin tin, thil ahin ken ho hi. Athil ho hi tugei in gari chunga um nalaiyin, ijou lam teng le insung mi lamkai ho, gollhang hon koina ding dol khat a ikoipeh diu hin tin. Anina in, tunin mou le insung miten mousa ahin pohsah uvin ahi. Hijeh chun hiche mousa hi ijou lam teng le iti phat pha ding ham, chulai a hi mousa poh hi Tua hung kikhom chengse hin, chule pama hung thei chan jong hung intin, hiche mounu vailhunna mosa poh hi ineh khom ding uvin, temna jong kahin nei thauvin ahi. Amun chu chunglang khun hon khan untin hijongle, hilai mun a hin kine khom tei le ti jong hi insung miten kangaichat nau ahin, hijeh chun insung be, tu le be hon jong hiche ding chun ihin gonpeh uvin tin, pu le pa chonna dolin, ngailutna, chule phungchanna sa, mounu sa ahin poh hi, ahung vailhung jouse le khosunga um eiho chengsen iga neh khom ding uvin kahin tem uvin ahi. Hiche laiya mounu ahin kenpeh u, mounu jal a ihin kenpeh u thil le lo ho hi, Malthapan kicheh tah in ihin simpeh leu, hiche insung tu le be ho makaina a report kabol u le, kipa thu kaga sei u hita e o. Athusim dungjuiyin hin sim jeng lhai inge. Thil ken. Almirah khat, bench ni, table khat, fridge, refrigerator khat, washing machine khat, belkang li, belsa sagi alen, bucket ko, blanket khat, bucket, bright tia, bridge tia khat, jumbo box khat, basket ni, chakong thum, mebel khat, belsa aneo khat, tinkong ni, hot case ni, sumken bel khat, nam khat, longkai khat, bengvang khat, TV khat. Chan chu hi. Tao u hite. O loupi pen kapa, Hallelujah. Nangin katahsau, mina kamu le kapao theina kakam u jong, lung kagel theinau nangin jong neipeh uva, damsel a hilai mun hi kalo thei, kaum thei. Hijeh jong hin Pa namin kathangvah e. E Pakai, Abraham in chate ji dinga sohte asol banga chu, Pakai nangma in kamounu dinga kagel u chu, kadei lhen pen u chu, tunin nalhut tauve. Lamkah tuikah a jong imacha himo la umlou a, damsel a kakimuto ji jal uvin jong Pa namin kathangvah uvin ahi. Jingteng jongle program kanei kit un, kakimanchahna jouse uva Pakai nangman Lhagao Theng in khopi sung jong, insung cheh jong eilhat khompi diuvin, navang ngaija cheng jouse Pakai Jesun kataonau neisanpeh in. Amen. Thuphalsep, Upa Janglal Becha. Thuching, Gollhang Paogolal Becha ahin, tunia kin thempu a eipanpi diu Pastor Thangminson, KCC Tuilang Gambih, aman kin thempu a eipanpi diu ahi. Phat patna in, nungah Nengnehan in, Pathen vahchoi la eisahpeh uvin tin, kipatna tao hi Upa Thanggin, chule lemna thusei Paoginmang Bepa hi ding ahi. Chujou teng le chun maicham sem apa Upa Paosat hi ding ahi. Chujou teng le chun mo le mo lang hin puilut phat hin tin, hichea hi Upa Henkhojang in mo le mo lang ahin puilut le, insung ahung lutna toh kilhonin, houdan thenga kichen jabolna le Pathen loupina a dinkhom diu ahi. Jou teng le chun kin thempu in phat hin kilah intin, kin thempun phat ahin chai teng le KCK ho vahchoi lasah hi ding ahi. Vahchoi lasah kichai teng le pute phat hin tin, hichea hin A, B, C akikoi in ahi. Pute kichai teng le insung mite phat hin tin, insung mite phat jou teng le ni le gangte phat hi ding ahi. Chujou teng le houlimna, houbung phat hin tin, Pastor Lamjahau, Gelnal Pastor pa hi ding ahi. Hitichun abanbanin cheuti phat ho hi kitup tah a iman thei diuvin temna ikinei uvin ahi. Phat patna dingin nungah Hatnu Nengnehan in Pathen vahchoi la ihung sahpeh diuvin kahin temin ahi. lungsetna kachang un, tu phat jeng tah jong kataonau khel lama nangman neipui uva damsel a chalai namaicham belkhom thei dinga houbung mite jouse hi, chule khosah kholhanga u le nao cheng hijongle kakikhop khom thei tah jeh uvin, hitobang phat loupi tah eimusah uva le eipeh uva hatchungnung Pathen nangma kahin thangvah uve. Tuni nikho, tu phat a kona kong kimanchahna diu program kong kipatna uva kakona Pathen nangma nalungsetna lhagao in neipui un lang, phat ho jouse nangma jal a naloupina kachai thei teina diuvin Pakai sunglam polam a eisuboi thei ho toh eichom khen diuvin hatchungnung hing jing Pakai Jesu mina katao ahi. Amen. Phat pha, phat hoi eipeh uva, hatchungnung pen Pathen kathangvah in ahi. Chule, tuni kho a, keng le kang a, u le nao, chule houbung mite, khosung mite, haosa dol, chule lhang lamkai dol, nabonchakei uva nahung lhap thei jeh uvin, kakipah nau le kahin phong un ahi, insung mite. Tuni kho a hi, tuni kho kin kibol hi, alungdong a jong tamtah i um maithei diu ahin, itile, mani pentah a hi, hitobang bol uva loupi kin hi abol u ham ti chu, agel them lou, ahilou le hethem lou, khat le ni chun, i oimo diu ahin, ahin ana kiche a chun, sum tansa ima ana kitha chu insung genthei ihi jeh uvin, ipi sa le ju jong ijo lou diu ahi jeh chun, nikho hut hutna tobanga golvah kin loupi ga bol diu chu, hisanga chun mani hi anikho hi kah utin, mi jong isuhut behseh lou diu ti hin ana kigong in ahile, Pathen phatsah le u le nao lungsetna jal in aphat ahung che le, kitepna sanga chun, hitobang u le nao kikhom ngal kit ta dinga chu, ankong khat beh ahilou le u le nao kam khat kam ni sokhom thei ding beh chu ngaito ding ti lang pang ahin, kahung kipeidoh kit uva ahile, mani kho hi ana kisei vanga chu, hitobanga golvah loupi nikho a hi hin kimang ahi ti chu, ahung kikhom mipite henga kiphatlam thu le thubul thuban ho chu themkhat kaga sei e. Chule, tuchung kin hi upate keini hi akin nei kahi lhonin, Goulenpa, kabepa Henkinthang bepa kahi. Ahin, chonna khanna dolin, keini dingin chapa len pen hin, hitobang golvah loupi bol lhon ding ahi ahile, i upateu khut a pe le hen, phante ti jong chu akigelin, akigel kingaito bangin, hitobang thulut akinei le, tuni chan geiya hi, upate makaina hi, kiche lha jing ahi ti jong chu kaga phongdoh ahi. Chukit le, tuni kho a mi gel hi tamtah hi, u le nao hi kihetsah tho ahi. Ahin, mun khat na thina manna umin, mun khat na lhanga area sunga jong. Phat hi keiho hin, a tarik hi kana kikah masat vang chun, kho chom chom kihi chun, chalva an ngol tao khomna kin toh hung kitoh chet kit na ahile. Hiche jeh jong hin, mihem hi thom hao jin, ahivang hung kikhom u le nao, eingai cheng uva hung che, nabonchauva insung thalheng in, kalem nau le kakipa nau salam kahin bol in e. Tuni kho a hitobanga u le nao chengin, keiho insung ahilou le keini be cha, mi mong kating, phat mong lhasam inting, koima kit koima dongin jao jou khan hijongle, gelkhohna neitah a, pute dol ahin, chule nite dol ahin, chule u le nao, sa a langa loi le golte hin jong, nihung lhatkhompi cheh jel in jong, nachung cheh uva avel avel kipa thu kahin phong kit in ahi. Chule, hiche kho mun a haosapu ahin, chule Pastor Bao, tuna minister a pang ding pa ahin, amaho lekha na kipen, card na kipen, na kisei jongle, Boina hahsatna lungdonna, ahilou, ijakai a toh ding jouse ahin letha a, hitobang a hiche kin a dinga aphat le anikho kitoh chan a hung lhun kha thei jeh in jong, Pastor pa chunga jong kakipana kaga phong u ahi. Chule haosate ahin, houbung pate ahin, ijakai a nei lungset nau le, ahilou le, nei kopu nau chengse hi, insung mite kakipah lheh jeng u ahi ti jong chu kaga phongdoh in ahi. Chule, jan kho toh lou, sun kho toh lou a, nungah gollhang ho, genthei tah a, kelchim kelboi dapna thoh uva, hitobang a kikhopna thei ding mun a, decoration ho naga bol uva, u le nao kikhopna thei chan geiya eisopeh uva, khosung tolpi sunga KCK lamkai ho ahin, KCK te cheng nahiuvin, nachung cheh uva kipa thu kahin phong kit in ahi. Chule, tuni kho a hung kikhom, sei bangin, kei hi liamna thusei kei, ilung ahan a le, sei ding kihouvin, kipa thu hi, akigel thu thu, kigel doh thei ji. Hichun, kasei jouseu hi, akipa diuva, asei hi ti seikhel sei ma um jongle nei ngaidam un lang, kakipah soh kei uvin insung mite nachung cheh uva hung kalsong jouse, khosung mi ahin, keng le kang a nabonchauvin kakipah uvin, kaliam soh kei uve ti chu chaina kasei e, kakipah e. Kin dang phat dang a chu nupi ten, minu ten maicham asem jeh u kati le, tuchung kei kin ahin, kei hin son jeh u le, ipi a pat a ipi a jo dam u kahethei ta hin, hijongle kipa umin. Tunia hitobang kin loupi tah a, u le nao sah langa kona, hichan geiya ngailutna jal a nahung kalson uva, ka kin u neihung jep hoi jeng jong, hung jouse, mite hen lang sah langa kona, nu le pa u le nao te jouse chunga, insung mite thalhengin, keiman avel in kipa thu kahin sei e. Tunia Pakai maicham ma hin sahui, tunia kin a kithat bong sahui khat toh maicham thilto in. Pakai lhatna Pu Pastor Thangminson, gollhang, gollen, nungah Hoineilhin, amani kinoptona dungjuiyin, Upa Henhoijang in, nupa hi dinga, nagop dinga, nakhutna houbung thalhenga kahin pehdoh ahi. Kipa ume, mipi jong bon uvin tohsoh kei. Mounu le moulang jong chilanga hin hung ding paipai dingin temna kahin. Lakhup jet lam CM kiputo hon in lang, ki-ang ngap man la chun kipa min te thutoh chomcha kahin nei de ahi. Gollhang Goulen in nakhup jet a natu nungah Tingboi hi inchen haosat chehna ding hihen, vaisat chehna ding hihen, dam nikho hihen, damlou nikho hihen, nopsahna ding hihen, dana ding hijongle, numei dang velouva, thinan nakhen lhon tilouva, damsunga Christian insung semkhompi dinga nopna nanei hinam? Kipa ume, tun nungah Lhingboi in nakhup jet a natu Gollhang Goulen hi inchen hahsatna chehna ding hihen lang, vaichat chehna ding hihen lang, ahilou le inchen haosat chehna ding hijongle, dam nikho hihen, damlou nikho, ahilou le nopsahna ding hihen, dana ding hijongle, pasal dang vekit talouva, thinan nakhen lhon tilouva, hinkho damsunga Christian insung semkhompi dinga nopna napeh hinam? Henge. Kipa ume, Pathen in phattheina boh hon hen lang. Tun, Hatnu in ring chu hin choi in lang, nangni kamcheng tah in kikhut henna nanei hon a, hiche khut jem hi nakibupi to hon dingin kahin tem hon in, tun Goulen in najihol nungah Lhingboi chu nakitepna kum in hiche khut jem chu hin bupi le chun kipa um inte. Kanao Lhingboi, hiche ring hi kangailut jing le kalungset jing ding, thinan eikhen hon tailou kahin lungset jing ding ahi. Tun Lhingboi in jong kitepna nei kum in hin bol le chun kipa um inte. Goulen, kalungsetna le kangailutna hi, tuni nikho a kabupi ding khutjem, mangbei khutjem, hiche hi, hiche tobang hi ahin, kahinkho kichai tah kahsea kalungset jing ding, kangailut jing ding ahi. Kipa ume. Nakamcheng tah hon a, tuni nichang noiya akikhom mipi hijat angsung, chuteng le houbung lamkai, pastor, ten haosa upa ho jouse anga, nangnin hinkhoa thina nakhen hon tilouva, damsunga kikhen kit talou dinga kitepna nanei lhon toh kilhonin, keima Pakai lhacha Pastor Thangminson in, tuni kho tarik 5, alha 3, kum 2023 nikhon, Apa, Acha, chule Lhagao Theng mina nupa nahi lhon tai ti hi phondohna kanei e. Hijeh chun Pathen jangopsa chu mihem in sukhen dahen. Ibonun kipapina jal in khut beng ute. Bil suhun in lang chulai hin Pathen henga taona keiman nei inge kati. Mipin jong nalungthim cheh uva taona in geldoh uvin lang, keima aphongdoh in hung pang kate, tao kate. Phattheina ho jouse hung kondohna, vana um hingjing ka Pau thengtah Pathen Pakai, nangman semtil a kipatna Eden hon sunga insung nahin tundoh, nupa nahin gop masat pen chu kapu Adam le Eve ahin, amani phattheina boh in vannoi leiset chunga vaihom ding le cha le nao tampi hinga hiche leiset chung lo sohkei dinga Pakai nangman phattheina boh toh kilhona, tuni a jong hitobang naphattheina chu kadon jom nom uvin, Hijeh in tuni kho a, na angsunga, akamcheng tah a hinkho a, thinan akhen tilouva, kikhen kit talou dinga kitepna hin nei a. Ka sopi teni jong Pakai. Hijeh chun amani kamcheng hi Pakai nangman nadinpi a, kihinkhemna napeh a, atoh abol a thamhun jouse a Pakai nangma loupina kamudoh nau naphattheibohna ahi a. Chuteng le nupa a dinga jong ngaichat thildang goulu tampi um jongle, cha le nao hintheina Pakai nangman napeh hun a, amani a kona cha le nao nangma lungdei boldoh thei, ahilou ahile khosung vengsung choihoi thei tampi ahung kondoh hun a, naphattheiboh achan hung dingin nakoman katao kit uvin ahi. Chule amani Pakai nangman tidam ludam nahin pen lang, sumlha sellha hin pen lang, chalha naolha hin pen lang, phattheina chamkim keiya nahin boh a, ijakai a amani jal a hi mi tampi in naloupina amudoh theina dingin nangma hung kichoisang jo dingin nakoma katao kit uvin ahi. Tunin jong amani a, ahinkho hun a Christian insung dihtah ahin semdoh thei hon na dingin Pakai nangman damthei phattheina, amani hinkho a tahsa inchenna ding henlang lhagao lam ngaichat hijongle, ijakai avan ima umlouva phattheina hin boh diu ngaichatna jal a kahin sem u gam thisan hung kisona a kona kiladoh a sahoi ahin, gimnamtui banga neisanpeh uva, chuteng le sum le pai jong mihem khuttham ahin, hijongle Pakai nangma a dinga kiphal theng tah a kahin todoh toh kilhon a, nangman amani le a insung mite a dinga phattheina bulpi a neisanpeh diuva, hiche katodoh u maicham ahin, ateng le keiho jouse, ahi dia tuni a na angsunga kitepna hin sem a, sopi teni hi Pakai, nangma phattheiboh dinga nakhut thenga hin lhanga, thucheng hi ana chu ihuhhingpu Nazareth Jesu Christa mina katao u ahi. Amen. Chomcha khat ga ding hon in lang. Hiche certificate hi simdohna jong hin nei ta mai in katin. Hichun, apalai a pang ding, insung langa kona, insung bepu in chulai hin, ikhut henna soi khan ka hung kai le chun pham te. Abanin, houbung langa kona, houbung pastor pan, pastor pa in chulai hin, hung bolpeh tau pham te. Kipa um e. Hiche hi KCC in akipe maimai hilouvin, India government hetpehna noiya certify kibol ahin, hiche phatah a nachin tup hon a, nakihettup hon dingin jong Pakai mina temna kahin nei hon in, hichun Pathen in avan imacha umlouvin, inchen nasemna hon a jong phattheina boh hon intin. Tongda chu natou thei u nate. Tuni a, ithupiu chu ikhat, pumkhat, ilhon ding ahitai, ti hi thupi ahi. Hiche a hi thil jouse hi khat le khat igop le ni hi ahi. Akidan dan Pathen thilgon, Pathen thilsem kidan dan in numei le pasal kijontona a hi khat le khat isuhto a le khat hi ahi. Hia chu mi ni Bible isim a ahile pum ni hitalou ding, ikhat pumkhat ilhon ding ahitai, ati chu ivet na ahile, Mark bung 10 sunga chu, Hijeh a chu min anu le apa adalha a, aji toh kigom ding, pum ni, mi ni hitalouva, tikhat pum khat hilhon ding ahitai. Hijeh chun Pathen gopsa chu mihem in sukhen hih hen atin. Hia chu tuni a hi nidang a chun achom chom hi um jongle, tuni a hi Pakai angsunga kitepna jong asem lhon a, ima jouse jong gopna jong kichai ahitan. Tua hi jan ajo phat chan geiya chu achom chom hi un ahi. Tua hi Pakai jal a tua pat a hi nupa hi un ahitan. Tikhat hi ahitan. Nupa ni chu kiti thei talou ahin, amani hi nupa khat hi un ahitan. Hijeh a hi inchenna hi ivet na le sautah kisei hih jongle family ahilou le inchen lolhinna a hi mi tamtah in agel hi building a kicheng le inchen lolhing dam ati. Abang khat loi inop nop in idu du kine hen na le family life hi nom dam, successful family life hi dam ti hi agel ahi. Hinla ken tuni a kasei nom hi Goulen ten golchang phatah in ngai un in lang. Happy family, ahilou le family, successful family hina dinga hin tamtah um jongle, point thum ham li ham, najui tei un ahile cha hi lolhinna um dam kati chu ipi ham tile, love, respect, trustworthy ahilou ahile understanding, ngailutna ahilou le kijatona, kihetthem tona, kitahsan tona, hiche ho li principle a hi na um un ahile, nathi chan gei un a, na kikah un a boina um hite ti kasei lou nom ahi. Ngailutna kiti jong hi, nupa kikah khel khel a kingailutna bou hi um ahipon ahi. Mi jouse, ijinu hi hijongle, iloipa jong kingailu thou ahi. Ahilou le insahpa, inlhangpa jong kingailu thou ahi. Koi ngailutna kiti chu koi a chu chom hiding ham. Ahinla ji ngailutna kiti pa hi, natahsa hi jeh a nangailut ding tina hi ahi. Hijeh a kijabolna langa jong ivet na ahile, nupa ihi teng le kija khoh khoh ngai ham ti hi midang in tamtah in agel ahi. Ima jouse chu kija man a chu, isei nom khat jong sei ngam lou leuva kija ding ahi tina ahipon. Mihem khat chun a boundary nei ngai ahi. Agi nei ngai ahi. Kijana ding dol koi angai jin, numei in jong ipasal chu Bible in jong asei chu le, naluchang ahin, hijeh a chu na Pakai ahin, najabol ding ahi ti chu numei in pasal ajabol ding kiti chu, Bible in asei. Initna le chu jabolna jong chu ahin. Pasal in jong numei in ijabolna ding chu ipi ham tile, ja a kichatna isei ding dol jouse sei ngam lou ijinu koma tina ahipon. Bible in asei chu numei hi bel kehvai tabang ahi. Hijeh a chun depthem angai e ti chu idepthemna pa chu ijabolna hi ahi. Hiche chu naja, nakijabol to un ahile, na family life un na chan gei ham khat na nom chom ding ahi. Kitahsan tona kiti jong hi thil, nupa kikah a hi thil thupi pen hi ahi. Abang khat loi hi kitahsan tona umlou jeh a, mipa bang khat loi na louva akon jongle, alungmin a ajinu chu iti in a hinkho aman dam ti lungthim se dia lungsetna hinkho manga um kit ahi chu. Numei in jong aji avaikon doh ahilou le akholjin na hoilang khat na achena a jong ajipa chu iti um dam ahilou le mi toh gin khat toh akihin akihou jongle ginmo. Ipi ham khat kiginmo tona, kitahsan tona himhim umlou. Ajinun jong, ajipa amuna chu thudih himhim eikiseipeh ponte tia tahsan louna. Apasal in jong anumeinu chun thutah himhim aseipeh lou dinga ginmona, tahsan louna kiti chu family a dinga hichu damun hi ahi. Hoilai mun hijongle iji cha kiti chu kitahsan to ahile ichena mun jouse a nom ahi. Iji jong lhakhat kidalha jongle ilungmong a nom kisa ahi. Ei jong lhakhat kivah mang jongle iji in eitahsan teng chule nom a nom hoi a kiche jongle, lunggel chu, kitahsan tona chu um teng le mo nop jeng ahi. Achaina kei in hiche ho jouse sanga chungnung jo chu akhoh pen nupa kikah a dinga chu Kihetthem tona pa hi thil thupi ahi. Atamjo tuni a hi family life ahilou le insung inchen nupa hinkho success ahilouna pa hi, hiche laiya kihetthem tona aum ji lou jeh hi ahi. Kihetthem tona hi ipi ham, understanding kiti hi ipi ham. I loinu, i jinu, ahilou le i inneipi chu, pasal in hena hetthempi ngai chu. I hetthemna ding lah a chu, athilbol, achihna, athepna, aseitheina, aboltheina ho chu hetthempi ding tina hilouvin, amitmona lai jouse chu hetthem ding tina hi ahi. Nungah jong chu gollhang in i vet teng le, i kidei lai teng le, i vetna ahile, i vet masat pen chu ipi ham tile, a figure ahoi, a figure kikap jel e. Sam jong ga sao kit nalai, fresh thet jeng ahoi ta, ti chu pasal in kive chu. Amai, Aishwarya imacha ding ahi. Kichen lou teng le chu imacha ding hilou chu. Kinahna hi jeng chu. Kichen lou teng le. Amel hoina chu na kichenpi ahile, amel hoina jeh a na jep masat pen te. Ipi jeh ham tile, amel hoi jeh a na dei ahi ahile, pasal khat toh akihou jongle na ginmo na tin. Neopen a apute ham khat in jong aga nailut bol a ahou jongle na ginmo te. La bolpan sei tile, ka lungset nu chu achunga thousi achu jong achal hi da kati chu. Pasal ho hi lungneo ngal a le kinasa kit thoi. Hijeh a hi, kihetthem tona iti pau chu. Ipi ham tile alhahsamna pa chu ihetthem pi, ingailutna nei ding tina ahi. Ajeh a chu jeh a chu kitepna isem nauva chu midang in kitepna ahi tamtah tah abol jeh a, anung pou jong akijuisah jeh a ken chu ha ngai kasah khoh lou ahi. Akamcheng tah hon a thina nei khen lou le ati hon a asei lou hon ding chu kadei ahi. Chuche lai pa jeh a chu tuni a hi ibol u ahi. Hijeh chun, ajeh a kahin doh thucheng, inchen haosatna ding, chehna ding hihen lang, vaichatna ding hihen lang, dam nikho hihen lang, damlou nikho hihen lang, katina pa chu ipi ham tile, mi tamtah hin, akichen masanga jong kasei banga chu melhoi a kiveto ahi jeh uva chu, ahung kichen jou teng uva le, ajipa ham khat chu akeng ahung boh ahile, dalha a jithah nei nom a um dalou ahi. Idoh u chu hiche point chu hichen gei nikho chu hijongle nadin jou ding hinam ti ahi. Hijeh a chu tuni a nangnin nakamcheng tah hon a, henge kanom e nati un pa chu. Hiche dan chun ijat in ipi in dinmun tunin nakichen masang hon a inchen jong khangtou, ana nomsa hijongle nahung kichen hon a pat a inchen khang, khel tultul jeng a, damna jong khel tultul jeng a, ima jouse chu progress um talou. Ahivang ima jouse chu down ngen hita hen lang le. Hiche jeh a chu, hiche ho them jeh a jong chu nakichen hon, na family life hon chu atohkha ding chu kicha ahi. Pathen thilgon chu chu ahipon, akichen tenin tuni a hinkho lhung keiya nakichen hon Pathen deisah ahin. Nangni nakideisah hon a, nakitepna bang hon a hinkho naman hon teng le, Pathen in iti nama jong le phatthei naboh hon ding ahi ti hi inopnau ahi toh kilhonin. Kasei banga chun, Hingboi in jong naloipa hi, tila chu pasal ho anga kisei pha jap jap ji tho ahin, nungah hin hel toh sel a ahi. Inei lou khat jong chu, mi a hin vai khat jong chu, eia kisei nom lou ahi. Ijem ta bai ta hin tolan, ahel a nung na, achi keiya he ta ta nung pha na um lou jong le lungneo. Hijeh a chu kasei nalai pa chu, a progressive pa, ahaosatna pa, aphachom pa chu navet hon a chu akona chun understand bol hon in kiti ahipon, understanding nabol hon ding pa chu nalhahsamna hon lai pa chu understanding bol hon in. Mi khat in asei chu kasumil thei lou chu. Nupi khat in, kaloipa kakichen hon a pat a kadei lou ahi ti chu. Ahivanga khu kamo lungset jeng ahi ti chu. Ava doh ding kadei poi, ana toh ding kadei poi. Amitmo toh, ahoilai a khu aphatna langa vet ding hihen lang le, hoilai kachenpi ding hi aham ti chu. Kamo lungsetna, kamo ngailut jeh hin asei ding jong kahethei e ati chu. Hijeh a chu ken kasei chu ipi ham tile, Inchen sem thei tah minu nahi kati banga chu, iloinu, iloipa chu, amitmona laitah jouse chu ngailutna ivetna understand ibolpeh louva ahile, inchenna chu success hilou ahi ti hi naoten in tunia hi tupa Goulen nahin, nao nahin, hiche cheng li ho hi ngailutna, kijabolna, tengle kihetthem tona, kitahsan tona hi nahinkho huna principle a nanei huna ahile, tu khang jong katipoi, thi kit hun in lang khang khat hing kit hun jongle chun hiche hinkho a nahin hun nalai ahile, imacha boi ding umpon ahi. Hijeh a hin nupa kiti hi, tunia ti khat kum khat nahin lhon tai ti hi ipi ham itile, Pathen in nupa asem kiti hi, pasalpa asem a hi, athu a, lei ngana asem a, haina hu apeh le mihing soh ahitai. Numeinu asem kit na hi, pasalpa na agu alahdoh a, numei asem ahitah jeh a chu pasalpa na ahung thodoh phat na hiche hi, kana agu ahilou a le kaphe, kavova kona kiladoh a, kisem ahi jeh chun, ama hi numei kasah ding ahitai, amo ngailut ding chu. Pathen in ateppeh theiga neh lou ding ati hun jong chu, Adam in ahai jong hilou pi chu. Hiche hi ineh ahile chonse chu kihi ding ahitai, Pathen gaosap chu kichang ding tai ti jong ahai hilou pi chu. Numeinun ana neh phat na chu aneh chu. Ipi jeh a neh ham tile, numeinu toh ama akikhen ding chu adat theilou chu, alungset angailut, aphe avou toh kikhen ding adat theilou chu. Hijeh a chu chonsetpi ding hihen lang, setna a lhahpi ding chu hijongle, numei achanga, ahilou a le, amani akikhen kit na achang changa um hun sanga, Pathen thil gomsa hijongle, Pathen in nathi ding ahi ti hijongle, ithi le ithi kine tante ta, theiga aneh chu, mi tamtah in asei a, Adam chu, Eve in alhep lha a aneh ahi ti hi a, hinaisa hilou pi chu, Adam in ahet chu chu. Ahin choi a pat na chu hiche theiga hi ahi, neh lou ding kiti chu ahi lou pi chu ahivanga, angailut chun acham lou a, chonsetna ding hihen lang thina chan gei hijongle abolsah, hiche chu amani chu ipi ham tile thisan khat, phe le vou khat, ti khat, pum khat ahi lhon tai ti chu aphotchetna chu hiche chu ahi. Hijeh a chu ji dinga sacrifice kibol ahi. Ngailutna kiti hi sacrifice hi ahi. Ingailut tah khat dinga chu hinkho jong kiphal ahi. Tun jong iji icha dinga mipa khat akihi jeh chun iji icha chu athina ding chu ihetna ahile amaho thi sanga eithi ding kidat thei jo chu ipi ham iji icha ingailut jeh. Hiche chu love kiti chu sacrifice hi ahi. Hijeh a hi numei jong sacrifice nakibol angai jin naji a dinga, pasal jong sacrifice nakibol ngai ahi. Nakipeh them un ngai ahin, hichea chu nakihet them un ahile, Christian insung dihtah chu nasoh un ding ahin. Nupa kikah a hi second person umlou ahi, nahet them diu chu. Nu le pa jong thupi jo hitapon ahi. Insung u le nao loi le gol jong thupi jo hitalou ahi. Nupa nangni kikah a apang ding midang aum ahile, na family life natoh kha ding ahi. Nangni bou athupi nahiu ahi, nahinkho na. Ajipa dinga ajinu bou thupi, ajinu dinga ajipa bou thupi ahi. Midang thupi a nagel un ahile na inchen lolhing lou ding ahi. Hia hi hinkho naman nahon naching thei un in lang, kilungtoh un in lang, tehson nupa kitho thei in vom na va lou e, ti ahin tulai vompi la um tapon, kitho thei un in lang, ahnou beh na lo khom un. Keini nupa ma ahnou jong kalo khom thei jeng, kakinah jeng, khat in jingkah lang le lo la phai, khat in nilhah lang le lo la phai. Nangin vang kitoh seh le ahnou beh jong lo khom un in ti ahi. Hia hi, Pathen in aban imacha umlouvin phatthei bukim kei in napeh un hen lang, Tingboi jong insung guinu kisimna minu khat hung hi dingin Pathen in phatthei naboh intin, Goulen jong mipa min lutoh khat hung kisimna dinga jong mipa lhingset khat hung hin ti chu Pakai mina phattheina kaboh un hinte, iseinauva chu apha umle Pathen in phatthei boh tahen. Kipana banjom in Pathen in hitia thilpha eigonpeh u. Tunin jong thilpha imu tauve. Hijeh hin hiche kin ho jouse Pathen jal ahi jeh chun, Spain Pathen kathangvah e. Tunin kakipana khat chu ahile, tunia golvah loupi tah eibolpeh u, Loipa Goulen chungin khangthah te jouse kakipah uvin. Ajeh chu hitobang thilpha hi isei ji ma bang un, mi jouse kigel cheh ji hen, hinlah kilungto louvin, tilouvin koiman abol doh thei ji pon. Hijeh hin amani kilungto vetsahna in, akilungto nau kimu in, khangthah ten jong, tengle mipi ten jong imu uvin, hijeh in amani jong hiche kin ho hi ahin gondoh thei hon a, eiho jal a jong, amani jong hitobang kin ho hi ilo khompi thei jiuvin, ijakai jouse Pathen jal in chun avel in Pathen kathangvah kit in, kiloikhom ho jong tampi kasei le kasei in tin, hijongle achom lam in sei ding katin, kiloikhom ho jeng jong, hiche chun phatseh in na kitong khom hijongle, kah kah tengle hin tin, thapanna ho, ijakai thil kanei jin kiloikhomna sunga jong, ama jong pontah in eipanpi uvin, hijeh hin atong pan, panlah ho jouse hi, tunin ijakai jouse apanlah jal in keiho jong thanom tah in, khangthah ten jong kakipah uve ti chu kahin phondoh in tin, Pathen in aman phattheiboh in tin, a inchen sem hon jong, ha pan a pan lah hon a, kilungto tah a pan don hen ti chu kaga vailhah nau hin tin, kipa thilpeh jong kanei nom uvin, kipa jal a kache ngailu thilpeh memento hi khangthah te mel a nachin jing dingin kahin pe nom uvin, ipi le kapeh masang in akijih ho hin sim lhang katin. Mister Paogoulen Khongsai, Kuki Christian khangthah kiloikhomna sunga thaling le gunchu tah a napanlah kakipapi uve. Nasa nakhang mantam vetjui thei le nakhangthah chanpi cheng kihilna thei nathodoh hi pachat le kipapi sangpen ahi. Tuni nagolvah loupi nin Gemlal Christian khangthah ten kakipapi nau, na inchen semna le namalam hinkhoa Pathen phatthei thumpeh pumin KCK Gemlal in ngailut thilpeh sangpen hi kapeuve. Hiche kipa thilpeh, ngailut thilpeh hin nei kating. Achaina keiyin amani jong amalam hinkhoa pan nasatah a lah hon jing theina dingin, Gemlal khangthah ten labung khat nang sang kating. Hiche labung kasah masang chun hiche thilpeh hi ngailut neitah in sanpeh un le kipa uminte. Hiche thilpeh dol uvin tin, tun khangthah te, hung doh uvin tin, labung chu asakhom le phante, hiche labung sunga jong hi, asang langa hi ka dinpi dingin, momu le mopa, themna kahin nei e. Amasan, tunia phat hoitah, phat phatah eipeh uva, phat chungnung Pa Pathen, tuni kipa umtah, Pakai nikho ahi toh kilhon a, Tulai khosung le houbung sunga kipana, kichenna nikho loupi tah a iman theinau jong ahin. Hitabang hin gongdoh a, katute insung, chuteng le thil kigong ho jouse, ajem hoi le asutoh aboltoh a hung pang houbung mi, chule haosaopa, chule insung tu le be ho jouse, nabonchauva chunga jong kipathu kahin phong in ahi. Tunia phat ahung kihop dan hi ahile, pute jong hi adandan akium jin. Tunia kei kahung din masa ahi ahile, Goulen apa pute hina kahung din masa ahi. Tuni pute hina chun naote ho jong ading nom a um soso tin hijongle, keiho kiuseh chu phat ading kahi pouve. Hijeh chun naote ho jong, nang mi upa hina insung thalheng a nahung din le ahi jenge, ati. Hijeh chun pute, apa pute insung langdol a chu kei hi kahung din ahi. Ijou teng le, tute ni chunga kipa thilpeh neocha cha khat le ni anei nom jongle, apite ho, pute ho chu khat le ni chu akigo chu kahin kou teng le hung tauvin tin, hung kipeh tauvin tin. Tunia tute chunga kipa thuseina muna kadindoh le hi tukum sung kum 2023 a dinga ani vei channa tan. Hijeh chun kakipah lheh jeng. Akei aseipa apu teu, ahilou le apu pau hina hin lhasamna, mitmona chu kidimset jongle, katute chunga kipa thuseina nivei seh ding thei a kaum jeh in kei chang pumin jong kakipah in Pathen kathangvah in ahi. Tunia kin neipa Goulen apenna apa hi. Keiho dinga katuteu, kaniu, kasopinu a kona achilhah lah a aneopen ahitan, kei hetdoh pen, ahile kahet khel dan pen. Chule, Goulen pa hi aneo a pat a hentin hentin akiti le, kei jong hen tu a hentin a kakou a, hentin a kahet. Amin lhing jong hi um a, ipi hidam jong kahe. Kaniu, kani le kagang u, apate ho a konin achesa, amolmangsa hijongle, kani le kagang u, athah beh in kahin geldoh kit un. Amani a kon hin son le pa, pasal nga le numei thum kei ga hetdoh in. Ahing phanin, hicheng lah a, hicheng pasal nga lah chu tunia kin neipa, Goulen pa hi, anga channa in kahe, kahet khel jongle eina ngaidam un. Hiti hin, kangui chu sao tah, thu tah chu sut hih jongle, katuten kipana kin loupi ho hi abol teng ule pute hi eisumil hih beh u. Chule ajot toh min eitum u. Eigeldoh, eidong un, eitum u. Ahinla pute ho hi imacha tah joulou akihi jeh hin, seinsahna jong tute chunga jong hin akihem ngam jou pon, ahilouleh sei ding akiha jou pon. Hijongle katute hi tuni chanin insunga kipana kin anei ho le abol ho jouse sunga hi pute hi lhalhim le hela eigeldoh nau le, chule eidoh nau, ahilouleh eisah nau chunga hin achung uva kipa thu hi sangtah in akiphong nom in ahi. Tunia katupa le katunu akicheng teni chunga jong hin atum beh in kakipah lheh jengin, kakipah e kati chu. Tunia amani hung kivonna dress ho ken kalungthim tah in kakipapi lheh jeng. Kalung alhai lheh jeng. Apu hina. Kagel le jong hiti ding mo ngal hi kana gelsa. Hijeh chun tulai hin kichen, chuteng le maicham punga kitepna ho hi ahung ti. Lhumlam gam ho, foreign gam ho chonna culture hi lau. Mounu jong anung ama a pon kai nel nul tah a, mi khat in gim tah a asasa ding khat na kibol doh pai. Hiche hi eiho dingin jong ningnom kasa. Asasa ho ding boi kasa. Tuna kicheng teni, kigom teni, kavetna le nava ase le ajang thep jeng. Hiche hi, seijou kei a sei a. Hiche mo von kibolna, kigotna dinga, kigotna dinga hi sum jong hi lut lou le. Pasal pa jong ipu ipa, i culture a ahung kivon. Katunu jong i golui khamtang ahin kive a kisuhsetna, kichenna theng ahin nei hon pa. Apute keiho jouse, kakipah nau lungset, kakipah lheh jeng ti jong ka kaga sei nom. Kidang uva ahi. Tuban kena nungah gollhang ho, tute ho, chate ho, ahung kicheng ding ho jong, hitia hi bol pehpeh le, kigotna jong hi jangkhai jep inte. Chule hoi jong ahoi jep, lunglhai jong um e, lei lama vet ding ahi, ti khat chu kaga ti na, kaga ni ahi. Eisei doh jong hi nante hijongle tunia katute ni kigopna chungchang a hi kathanom behseh jeng, kakipah behseh jeng a, hichan chu kaga seidoh ahi. Isei bang uvin, ken phat saupi hil tapong tin, pute ho chun, tunia tute ni vangthum pe ding le avangphat hon, hamphatna achan hon na ding ahin, kipa jal a thilpeh jong ne, khat khat hi, khat le ni anei nom uvin. Hijeh chun, u le nao, gol le pai te ho, tunia Goulen apa, apu mong mong chu tunia hilou a hung ding thei lou ahitan. Insung pudoh la chu, a upa hin a kei chun, insung mopohna doh la chu phat kaga la ahin. Ahinla, amaho chunga ale le akha kha kiti tale, ahi mong mong le apu mong mong ti chu, sei ding pa, ading ding pa hi, ilah uva hin ahung pang thei tahih. Chule, Gelbung a hin, anao, aneo pen, apu Sethang u jong chu, tun aum nai. Tunin jong ahung pang nai. Ahinla aman, he u, ute mun a chun kei khel khel hi jong, nangin insung khomin phat chu hinla jengin nang kipa thu sei ding hijongle hin sei jeng u eiti le chun kan van kop tha ahi. Hijongle, tunia hi, tute ni chunga kipa jal a, apu Sekhon jong, tehse hon ju pe le, va pe le ati, belkang khat, belsa lai lai khat hi, tute ni chunga kipa jal a ga pe nom ahi chun, aman jong hin kichoi inte, chule, tunia Goulen hi, tua Gelbung a haosapu a kaman u, Pu Paolal chapa len pen, tua haosa pangpa jong Pu Paogoulen mama ahi. Hichun amaho hi tu le pu hina kah a jong hi jolcha ahi kit un. Hichun tunin, Goulen hi kinchom khotah khat a kimanchah le ama ahung thei tahih. Anu ahungin, ajou tengle anun jong deichom tah in jol hina a chun ajolpa min in pon asilpeh nom in. Hiti chun, hetin dinga anunga te ho ti dingin jong, anunga Lamkim in jong deichom tah in kipa jal in hen, bel neo khat aga present nom in hiti ho chu, aban ban in hung jeng un lang tuhin hiche kipa thilpeh neocha cha chu la bol u hite. Chule insung thalheng in jong, tute ni vangphat hamphat theina dingin pute maicham la koipeh unge. Keima hung dindoh na chu kei phat hin la nai chan chu tante, bol kei um doh kei ngaidam boi te, kakipah e. Phat masapen in, hiti tabang phat pha, phat hoi eipeh a, chulai pute dinmun a hung dingdoh thei dinga eikoi Pathen kathangvah in. Kaga gel a ahile, chulai a ding dingin jong kilom kasapon, kasei le sah jong, ahina bang tah in jong, puten aseidoh ding doh ho, seidoh jou pong kating, hiche kagel le, kakiphalam in, kapute dangdang ho, pute insunga, pute dangdang ho chu kiti jongle amahon, pu lele khakha hina, apu hina a, nangin nasei le, lhing le lhing lou le, hichu pute dinmun a ahi jengin, ti hi, eithulhah u ahi, hichu chu kavetna ahile, chapang kahi vangin khankho alut in, tengle, pute kikah jong, kijana dinmun hi aume ti hi kamu in, hijeh hin kapute ho, hiche phat mun eichan ho jouse chunga jong kipa thu kasei in ahi. Kei kahile, eihe jong um intin, Chungminlen kahin, kapa chu ahile Thongsei ahin, kanu Lhingkholam ahin. Tuni nikho a kahung dindohna hi ahile, Paogoulen, Goulen dinga hi apu kahin. Anu sopi pa chu kahin. Keiho ucha ho hi hin sei leng, alen pen ahile Lengkhoting, Kouting nu ahin. Hiche lai gelnal mama na chengin, abanin Ngahnei, Koungah ahi, ama hi Makok chinga achengin, tunin jong aji achate toh hung uvin. Chule abana hi, athum channa hi, ka u Ningneihoi, Koinu, Paogoulen dinga anu hi ahin. Ama jeh jal a hi tuni hi apu keima kahung dindoh thei ahin. Insunga hin numei hi gup aum nai. Chule pasal dinga hi kei kaum ahin, aneo pen kahin. Numei thum. Ka u Ningneihoi, Paogoulen, Goulen dinga nu noiya numei thum ho hi aum tapouvin. Chuteng le insunga minu mipa umlouna nung ahi jeh hin, keima hi apu hina a hi, keima khona hung kingam ahin. Hiche hi seimo, sahmo thu hilouvin, thil um dungjuiya, aphat dungjuiya, keima hiche phat mun hi kahung chan jou ahi. Kapa hi ana um le, tuni nikho hin kipah intin, ajeh chu kahet khel lou le. Katute insunga dinga hi, Goulen hi, hiti tabanga hi kichenna kin theng, bol masapen hung hi dingin kamu in. Hijeh hin apu, kapa hi ana um ahile, akipana jong sang inte. Hijongle apu keima jong kakipah lheh jengin, phat masa in jong, tute, ka u teni, chule abepa, a insung mi, apute keima in hin ahung kholai leng uvin. Cha jong ahung um uvin. Natute in hiti ti hin kin gon, ahilou lunggel kanei jiuvin. Natupa Paogoulen hi kin thenga ji neisah ding kati tauvin, pute koma kahung u ahi, phatthei thumpi, nei thumpi uvin, nei hetpi uvin tia chu, pute jadol, jangaina dol a hi, nikho khat hi, pute sese eikhop uva kei in a hi hung u ahi. Hiche chu kavetna ahile, ka u te insung, ka u Hentin teni, amanin jong hin, aputeu akhohsah un, jan anei uve. Chapang hijongleng jan anei uve ti hi kamudoh in, hijeh hin, tute insunga lunglhaina aumin, chule kakipa nau kahin phong un ahi. Ka u nu Ningneihoi hi hetma bangin, ama hi thu le la lamin jong lhing jou pontin, chule achenna insung jong ato jou lou ding jong, mu jong kamu in, tah jong katahsan in, het jong hetsah u ahi. Hijongle hichan geiya hi alupna insung ten jong boina thei ima umlouva, asin uva, mi dan dan a, mi nu khat dan a asin doh u hi keiman jong jouse hi kamu joh kei in. Hichan geiya lolhing lou tah mi nu khat hijongle hichan geiya ahin sin uva, chule tute hon jong, Goulen le a u anao te hon jong, anu hi tahlel tah, lhinglel tah hijongle mi nu khat a angailutna uva asin u hi kamu in, kakipapi lheh jengin, katute in adeh a, aji, ka u, ka u Hentin, khat langa seile kapate ding dol ahin, ahivang ka u nu toh kichen jeh a, ken jong kadei phat hepa kati kom jong na um jin, khatvei le he u kati kom jong um in, ka u Tin chunga jong hin kipa thu kasei jin, tuma bana jong hin khosao tah um nalai jin. Ahinkho adam sunga, nangho insunga hung lut ngal hitah jeh a chu, hithei henlang, himo henlang, mi nu lhing henlang, mi nu lhing hita hijong nangho ahitah jeh hin, nangho kisin dan hung hitan tin. Tuni nikho hin kipa thu sei ding bou chu hung hi ahin. Platform neipeh dan le pute nei jadol a, tomun neipeh ho hi akivetna ahile, pute hin tupa ngailutna jal a hin, ama jouse kipodoh henlang, hiche hi katupa jineina in kabolpeh in, hiche kina hi ama jouse hi kei kapodoh thei kiti henlang hile, touna mun eikipe tou hen kilom ding ahin. Hijeng jongle, hiche chu akijou pon tengle, keima inchen le keima chapangcha kahinan toh jong atoh pon. English proverb in, "Ask a silly question, you will get a silly answer," ti khat aumin. Question dongcha ahiloule, question duhdah lou nadoh ahile, answer donbutna duhdah lou namu ding ti banga hi. Chapang kahung ding ahile, kathusei jong hi chapang ding. Hiche hi nu le pa ten, hung kikhom mipi hon neihet them peh uvin lang. Khosung veng sunga hiti tabang katute hon thil ahin gon uva ahile, mipi in ithanoppi uva, mi chijat pi in vang ithumpi uva, tengle thupha pha thu ngei ngei eivoppi uva, eiseipi u hi, kin thempu ho chunga jong kipa thu kasei jin, chule itute hi khosung veng sunga hi mipi in asei phatna ahile, pute jong akipah in. Itute hi min ahin seisetna, alhinlel nau ahin sei ding ahile, pute dinga jong hin jachat aumin. Hia hi tute hin jong mi tu khat ihi cheh uvin, kei jong mi tu kahin, mi jouse hi khat dinga tu isuh kei uvin. Hia hi itute uvin ipi abol phatna ahile pute kipah am ti hi ichung cheh uva hin toh ding khat aum soh kei in. Hijeh a hi khosung veng sunga hi itute hi min asei phatna kipa bol nop henlang, ahiloule lolhinna amu ahile pute jong kipah e ti hi ahin. Hijeh in tuni nikho ahin keima jong kakipah lheh jengin apu hina in bolpeh jou, sempeh jou nei hih jongle hiti tama katupan golvahna anei a, eiho chondan toh kitoh a kichen ho aga bol hon nei katute ni kakipapi lheh jengin ahi. Hijeh hin apute imacha peh jou, bolpeh jou nei hih jongleng, apute kamchenga konin imacha imum le helin phattheina jouse puten kapeh ding jouse chu katute ni chunga guilhung henlang, tuma bana hinkho a jong dammo ni, hahsat ni ahiloule vaichat chehna ding ti thu hi um jongle, hiche thu chu hilouvin, hausat chehna ding, phatthei chehna ding, ahiloule damthei chehna ding, phattheina jouse chu katute insunga hin lut hen ti hi pupa keima in kilhang tah le kalungthim pumpi a kakiphalna pumpi a phattheina kapeh hitante. Hijeh hin khat kaga sei be kinom chai le katute ni dinga hi Nangni jong tuni nikho a pat na hi Pastor pan janggopna nanei hon banga hi khat nahi hon ding ahitan. Khat lolo hi eijong chapang kihin, jinei tile kihin. Hijeng jongle, tuteni kaga thumop nomna chu ahi ahile, insung ding jong hintin, hung kichen uva ahile, hung kichen uva ahile, ji teni kikah hin kingailutna chu kihetthem tona um nan. Hijongle insunga asopi ho toh, monu kikah, ahilouleh anu kikah ti ho jong aum nom jeh in. Hijeh hin kasei nom chu ahile, katute ho, Lili ahin, Chocho ahin, Khakhan ahin, tengle anu ahin. Hiche imonu, katunu hi ahung lut ahitah jeh hin, phatah a nakisinpi diu. Injole anu toh, Lili ham khat, Chocho ham khat hi, ana kitum hui, hui kha leu, insung kena jong mu kit ding ahi. Hia hi, itunu, imonu hi, nacha bang banga nagel uva, icha bang banga igel uva, ken jong katu bang banga kagel a. Hichepa hi, insung nopna isodoh tei diu pa hi, tute insunga kasei nom hintin, injol khat le atum tum in hung che khau hite ti pa hi kichatna a chu kaga sei e. Ajeh chu kimu jong akimu da poi, akimu da poi, insung khat, insung atamjo ahi. Ajite, anu toh, achate ho, achate numei ho, achom beh a lungthim kikop aumin, amonu toh kikop to theilou aumin, hiche chu ibol lou diu. Ilungthim kikop soh kei uva, anu in jong acha bang banga igel uva. Tengle asopi chengin jong, asopi u anao dan dan a igel uva, insung nomtah isoh diu hi puten jong kagaldot jing le kahin vet jing diu khat ahi, ti pa chu kaphondoh nom e. Ipi le thil tamtah sei ding jong, sah ding jong um ding ahin, kasei, kahet khamkham, keima hina a kahet khamkham kaseidoh ho chu hichan chu hintin, kasei lhunlel um jongle neihet them uva, kasei khel um ahi jongle neingaidam uvin ti hi achaina keiya kaseidoh nom ahin. Achaina pen in, napu le napi keinin jong imacha jong bolpeh jou hon jong kanei hon, kanei jou hon pon, hijongle hiche nagolvah lhon kipapina hi bel khat kahin pe nom hon in, hiche chu api hin soi jin tin, hiche chu kahin pe hon ahile kei phat lah chu chai ding ahitai. Napinu jong hi pangcha jong hintin, hijongle ama jong hi nahet lou diu ahin, amin hi ahile Tingneilhing ahin, Tingneilhing Lhingcha ahin. Hung hon in lang, kakisa ding te. Phat masapen in, itobang phat ho kamu thei ho hi kagel, kipah le jingin, hichun hatchungnung Pa Pathen thangvahna kapen ahi. Kei hi insunga neopen kahi jeh in, dan jong akithem thei pon, ucha lah a neopen kahi a, kiphin lang joh a kithem, imacha sei themna jong akinei pon, jeng jongle, isepa kin hitalou ma ta kaum din lou. Tunia microphone toh kamu kasuhto na amasapen hi. Kasei dinga chu. Tichu ute akihou ni ahi. Thu le la ni kum lou ahi jeh chun. Ka uten tuni nang namasat ding tiu kakipah val jeng in amaho chunga jong ute kajana kakipana. Ka ute chunga jong kaphong in ahi. Chule tunia boi le bol. Pi le pu te hon nahung kalson uva hitia. Keima lolhing lel tah a jong nanghon nahung phatkhompi ho hi kagel a, nasang kasei kakipah. Hitobang kin ho hi kachan dinga jong kilom lou tah thil ho hi kakigel doh. Kakipah val jeh ham kalha jong asem kahin kaman dan in. Hinkho hiti hin hung kile doh inte tia jong kigel lou mihem kahi. Loi le gol loi khat in nei ve leu chun, nanui jong jana lai te, kahin kaman dan in hesoh kei diu ahi chu. Hijeh chun nanghon jong hitobang phat hoa nung lhatpi thei ho kakipah e. Chule keima a ding hin cha li kanei, numei ni pasal ni ahin. Hiti chun tuni a neipa hi pasal la alen pen ahin. Ama jeh jal a jong tua, tua kin ho kinei thei ho hi, kakipah in ahi, chule ka u te ho jong hi, amaho hi, kasei dingin. Alen pen pa um ta het jong. Tun chapa, Paominthang insunga mi upa, alen pen in. Kin le dong ho, eibolpeh a, eijui ho, kagel a. Kei dingin vang ka um behseh ding. Hijeh a hi tuni ho jong kahoulim ngam mo leu jeng ahi. Hichun kachapa Paomin chunga jong kakipah in kaphongin, ka u te chunga jong kakipah in kaphongin, chule tuni khoa Kholang khoa kona hung kalsong kit ho. Nupa ten jong eingailut dan dan ho hi akidang. Nin delkhum kit jeng ho kagel a le kei dinga hin kipah um in, hichun ho chunga jong kakipah in ahi. Chule ani agam dol hin din doi dol dol hi jong le. Sei ding hi tua cha tama tan kong din dol le bihil hi. Hijeh a hin mi na hethem kakipah val le kong din dol ahi. Hijeh chun mi loi khat in seikhel seival ti ho hi khat din kei vang chun asei kha dinga kigot a chu kakipah e na chung uva tia chu. Kakam cheng tan neo khat kong houlim e, kakipah e. I Pau, i Pathen u hi apha behseh jengin, nam chomcha ga, pamo hammo, lhasam, thetna nei le len ngailutna hi eichan soh kei uvin, amasapen in Pathen kathangvah in ahi. Abanin tuni nikhoa khosung haosa sema pachomte ahin, lou lamkaite ahin, u pastor teni ahin, sa le langa u te dol haosa ho ahin, lou lamkai ho ahin, tuni nikhoa Hingphakhong uva u le nao, pam a kona kin dong tampi hijongle, nahung soh kei uvin, nabonchau chunga kajana salam kahin pe uvin ahi. Tua kei phat mun ahile, tuni kin neite kitum sei nai pon tin, kei jong khankho thusim dol hi u le nao chengin jong, golvah bolte hi koite hi vam ti jong, asei achai a jong chu khat le khat chu ngailutna in ve jongle, eihet nom thei diuva jong khankho hi themcha khat seinom kanei in, hijeh hin ipi jongle Pathen in pu le pa khanga kona guitan lou ngailutna, guinu guipa thusim abana hung kisunsuh thei dinga tuni chan geiya atu ache chate khankho geiya jong in jun lhahpeh thei uva, tuni nikhoa jong hitabang kin loupi tah hi chan dinga lom lou, hitabang loupi tah kin ho hi akichan thei jeh in jong, guinu guipa khankho in sempeh uva, Pa Pathen kathangvah in ahi. Chukit le abanin thusim hi, insung thusim hijongle, phung le chang dola thusim ho hi sei ding iti ahile, abul langa aphah boh tei chu ahung ngai jin, abul beiya le lang chu um thei lou ding chu ahi jeh chun, guinu guipa thusim dol themkhat chu abul chu lhingset in sei hilou, konna le momna kiti hi neilou koimacha kium pon. Adam le Evi a konin kisei hen lang hile, vannoiya chitin namtin hi amani a kon chu isoh kei u. Hethem leu hen vannoiya hi insung khat banga ikimuto soh kei diu ahin, asung apai jong kium lou, kinah kisao, hiti ho jong hi Umlou ding doh ding ahinla, hiti ho chu aum thei tapon. Hijongle, koima kitom sei thei chu akim deh pon, thakhat hi soh kei le, hijongle, phung le chang, guinu guipa nei cheh ahiuvin, hijeh hin, ava hin, i um soh kei ahivangin, i kondoh nau chu khat ahi soh kei in, kithu chom sei nei pon tin, kei jong hi Khongsai te sunga hi themcha khat kahin sei nom in, Khongsai te ka kondoh nau hi ahile, Pu Vanthang a kon ahi. Vanthang hin ji anei in, ajinu min chu Lhangminu kiti ahi. Ahile Vanthang in Lhangminu toh cha ni hi anei lhon in ahile, khat chu Dathang ahin, khat chu Dapa ahi. Dathang chu vahui akisoh tan ahile, Dapa hi, ama hi ajipinu cha ahin, Dathang, Lhangminu Vanthang loinu athi phat in, ji thah anei kit in ahile, cha ni anei kit in ahivang, amani thusim chu achep acha in jong kisei jou tapon tin, Khongsai te hi kasei dingin, Dapa chilhah, Dapa a kon kahiuve, ti ho jong hi, Khongsai te na jong hin, i het lou diu ahi jeh a chu. Chukit le, u le nao changin jong, i ga het diu a Khongsai te, ka buldol chu, ka ga sei in ahi. Hiti chun, Khongsai sunga hin, ka um te hi, aba aban hung kin kit in, ka um te sunga hin, keiho sunga hin Sinlhang hi, alen pen dan in aum in, kei chun thusim kahe katin ahipon, thuhe masa, pate ho, pute hon, ahin thusim dungjui uva chu, a record dungjui a chu kihin sei thu u ahi. I het pha, i thei pha jong aum pon. Sinlhang a konin Munmung kikah gei hi ga kisei le, pasal sagi lang aum. Amaho a kon chun chate ho, bala chun pasal 13 lang hung khin. Amaho lah a kona chu, keiho konna ti dol chun Munmung pa hi. Munmung pa chun sopi tampi anei kit in, Munmung pa a kon chun asopi ho, Bungdong kiti chu ahung hi in, keiho hi Bungdong a kon kahiuvin. Munmung pa hi galhat ahin, agalhat thusim chu kisei hen lang saupi hi ding ahin, apupau Munmung pa hi galhat, galkap them, mi hangsan tah ahin, abanin atute, achate ho, anaote ho hi, thalkap ima, ijakai akithip chu sao nei le, Pu Munmung hi, thalkap them tah le mi hang tah ahung hin, lolhinna aneina pa chu kisei thei jeng jong le, apachanna tampi a konin, Bungdong hi, a upa ti dam, Munmung pa hin, Bungdong chu, phala asah in ahile, phala sunga chu, keiho hi phala, Bungdong pa a kona chu, kahung kikhai lhah kit in ahi. Kei hi kapu chu ahile, Lunlum, Bungdong khailhah a kona chu Lunlum kahi. Lunlum khailhah chu kahiuvin, Lunlum khailhah chu sei ding chun, Paochat Lungkim tong khat ahi. Tong khat, pute ho a kon chun, khailhah dol a sei kit na ahile, Thatjapao, Thatsong, Sungjathang ahi. Keipa hi ahile, Thatjapao chun chapa anei pon, Chanu tampi anei in, Thatsong in chapa khat anei in, Puchu Jathang in jong anei in, Puchu Jathang hin tua Kapalen pa, kapa min un nga kipale, Sei Jathang hi anei in ahi. Kapalen a kon hin Ka u Thong ahin, ka naopa Usat ahin, pasal a kasei ding chu amani ahin. Chukit le, keipa hi amin jong nga het nom ding ahin. Thatsong chapa chu Kimkhopao ahin, Kimkhopao chate chu pasal nga kahi. Pasal nga lah ahin, alen pen pa chu kum masa lang eidalha tauvin. Ahile, ama hi alen pen ahi jeh chun, pasal li lang ho kingaina ding hi, ahile, ka upa, ka u Songkholal chapa alen pen, Paominthang hi, ka sating sena, ahung hi kit tan. Ka vang a pen Pathen in, upa, sating sena ding, neo jong kanei jeh uvin Pathen kathangvah in, ama chu imu nom cheh ding, het nom cheh ding, ama chu in din doh peh lou vante. Tu chunga neo pen pan, kin jouse, custom dungjuia chu, upa in a hi, kin ho, chapa len pen hi, alut, kin hi alut um ahi. Hia hi, mi jouse hi aman eingaito peh u ahi ti ho jong chu kaga phongdoh ahile. Hihin, amanin pasal nga kaum in, pasal nga lah ahin, pasal li kaum uvin, mipa ti dol chun, mi li ho lah ahin, tun ka u um talou jeh chun kei alen pen dol in kaum tan. Ka naote hi, ahile, Thangkhopao ahin, Jangkholen ahin, Hentinthang ahin. Hentinthang hi aneo pen, anu loi ti kan na tan. Lungset um tah chu ahi. Aneo pen hi jing vangin, kon ana kan loi tu chungin, Katasan ajui kathei na ahile, ka naopau, Hentin chunga jong natum uvin, kipa thu kaga sei e. Hiti hi ahin, kakiphalam in, ol kasei a banban a, hin sei ding kati jongle, jole, thu tam sei jongle seikhel aum nom in, ichom sei behseh le, isei ding dol ho, seilou tampi um ding hijongle, eisei jong phat mang ding akihilou jeh chun tampi jong sei ding um jongle, kisei da mai tan tin, hiti chu ahin, Hentin hi, hichan gei hin ama jong hitabang chonna khanna ho hin juidoh thei inte ti jong hi ana kitahsan behseh lou ahivang, aneo pen ahivanga lunglen tah kei. Hitia hi u le pa ja jeng thei ma chan gei hi ana boldoh thei ho hi kagel a ahile. Ipi hijongle Pathen in lungthim pha apeh inte ti jong katahsan. Hijeh in Pathen jong kathangvah in ahi. Hiti chu ahin, insung khankho dol a chu kisei them hih beh jongle kahin sei ahin. Eisangin jong inpipu in houlim in lang le, ijakai ahet joh ding ahi jeh chun, ima ijakai akhet tham kim jou pon, isei ding dol ho jong kisei kha thei ji pon, hijeh chun tuni nikho hi themcha khat beh chu, avang got beh chu, inneite koite ham ti dol chu, lhang lhona chu gahet nom tai ding jeh a chu themcha khat kahin sei e. Seikhel, seival aum le, nei ngaidam tauvin. chate ho kihoi jong, insung kin ahi jeh chun, numei hon jong, nute hon jong, kipana jal in, lolhing tah in ima bol diu hi jong, pute ho, te ho jong, hoi hi be jong le, ngailut thilpeh neo cha cha, kon neo cha cha khat kahin hop nom diu va chu, kahung dingdoh u hin tin, keiho kadingdoh u le kakisubel bul jiuvin ahi tia. Kahung kimai bel bul jong le mi nuisat hi bou, nei na ngaidam masa uvin tia kahung tao e. Thil kahin peh diu hi, masapen a tuni nikho a thil loupi tah a eibolpeh uva, Pastor pa Thangminson, ama hi pon khat kasilpeh nom uve. Abanin tutua Pastor pa nunga, Hahao Lamjahao, ama hi Goulen dinga jong langkhat na apupa ahin, ama kipa jal in pon khat kasilpeh nom uve. Goulen pa hi gasei ta ding e. Akipah behseh in. Ama akipah jong thing chul chul ji ahi. Tuchung kakin vang hi, Pastor teni jong, khat keipu hin, khat Goulen pu hin, itihon Pathen in eiphatthei boh tam ti le seichim thei hin. Hijeh a chu mipi lah a kaga phondoh a, pu teni, Pastor teni chunga kipa thu kaga sei e. Abanin tuchunga Goulen kin chunga patna patna eihinpi uva le eilamkai uva, Songse Mangpu ka u Satngam, ama hi hung dingdoh peh u le phante. Khat silpeh nom uve hoiya ta. Mu he o. Abanin houbung langa ama jong ka u hen, ama jong tuchunga patna patna. Abana hi, keiho a dinga, pute hi adan adan a umin, kagang pute ti ding ahitan. Kagang u, kate pu, pute chu, Kotlen a um, Pu Thangjapau te ahin, amaho hi, hung uvem, Pu Hekho, ama jong pon khat kasilpeh nom uve. Hung lou u ham? Abanin, hetin dinga pute, tuni houlimpa ka u Ngullam, ama hi pon khat kasilpeh nom uve. Tuna banin, hentin dinga, ajouva, bepa kan sei, hentin amin loupa, ama, chita jongle, achapa, Pu Semang, ama hi, atupa, kin nei hennan pon khat, kan silpeh nom uve. Vai chu, Pu Semang. Pute adan dan amin tua hi tuni kin neipa, kachapa, Goulen, ama pute, Chungmin, ama pon khat kasilpeh nom uve, tupa din nei hetnan. Abanin, Pu Mangkem, ama jong hi, tupa din nei hetnan. Mangkem. Jadi, Abanin tu chunga hi, agangte jong pon kha khat kahin silpeh nom uve, amasapen in, agang alen pen, ka u Sat, ama hin dingdoh hen o. Abanin, agang Letthang, ama jong dingdoh le phat te. Abanin, Mangneopa, agangte u thum aumin, tuchung hi agangte ho. Abanin tuchunga, chenau Ngamchom pe hin, kenga kiche thei pon, gari a kiche in, gari tuchunga gimtah a gari eitolpeh lele ho, chate tute ho, driver ho, pon khat kasilpeh nom uve, Upa Hahao, Hahao jong o. Abana Paogoulun. Lelen. Helun gari tolpa chu. Abana tupa Ngamminlen. Abanin, apite ho, Paominlen nu Aneng, nang jong le chun phante. Abanin, Pi Nengnei Kimchalva um, Mangthung le phante, pite ho. Hekim ngo, ama jong hi moupuina jong jui peh uve. Chule Pi Lhingcha, Pi Minloinu. Chule tu chunga mou bengkua Neihoikim tunu ama jong hung le phante, tu chunga ama mou bengkua pang ahi. Api ama hi, mou le hi ama hung le dal le he, ya chu. Ba ni ya la pu te. Abanin, anu Lentingnu, achapa jine na pu khat ve phante, abanin henga Tingnu. Abanin tu chunga Lhingboi, Mounu, Loinu, ama jong chu, ama hin, ama hung le phante, Lhingboi Loinu chu. Cha ji hai ka nu. Sithang, man pen. Apu Sithang. Ka hi vang pen. Ajeh tah vang chu ani agang kiti a, ani che masa ti don chu ahin. Numei hi jong tamo hang te ka hung masa lo ahi. Kipa umin, ipi na hijongle, ti tabang phat man tamtah imu ho ka ngaito le kidang kasan. Tuni a hung koima um ponte, ajeh chu phat hi akilem chang tapon. March lang hi teng le, khosung ahin, lhangsung ahin, chate naote, school kai chapang, atamjo Kangpokpi na i umpi jiu ho ka gel a, la koima jong hung la ka kilomsah lou ahin. Chule, adeh a 11, 12 ho exam lai tah jong hi kit na, koima um jou ponte kati lai tah hin, ka gel sanga tamjo pi hi kikhom doh thei in, hijeh a ka ngaito le kidang kasan. Phat masapen in Pathen ka thangvah in ahi. Chule, lemna thudol chu insung bepa in aseitan hijongle, tunia kin thempu a ipanpiu, Pastor teniu, chule gamsung, lhangsunga CSO, haosa upa ho ahin, chule insung, u le nao, nu le pa, khosung mi, houbung mi, sah le lhanga, pi le pu, nabonchau chunga kei jong kakipana kahin phongin ahi. Nite Gangte kiti le, eiho Kukite dingin gelnat aumin, mihem phatchesa ho a khanglui lai a mi ga gel a ahile, insunga chakhat jeh genthei jeh a hingdoh joulou ding mihem jong, anite agangte atamjo hin ana mitso jong ana umin. Hijeh a hi nite gangte kiti hi mantam hitente tin jong kagelin. Hijeh chun kei jong kakipah thouvin, kanaote ho ding ima kibol jou hijongle, adeh deh a kei themkhat ga kisei leng, kaloinu hi tuni kin neite dinga hi achanu aneo pen ahitan. Insung khat chu kahi thou kit uve. Insung khat kahin chungchon uva, keini kahung kichen kit lhon le, insung mong mong khat chu kahi kit uvin. Loi khat khat nin, nachate hon anat tam deh, anat lou deh bou eiti uvin. Pathen lungset in anat alhom nan, akhoh behseh hih nai e. Kakipah thou ve. Kanupate, adia kanaote ho, chate ho hi kakipapi in. Chule kanupate hi Pathen phattheiboh jong achang uve ti jong kamun. Kanaote ho hi anu apa thu keh behseh um pouve. Akeh pouve ti thei e. Loi khat pastor loi um uvin, loi khat CSO langa nasatah a natong loi um uvin, loi khat sepai loi um uvin, loi khat police loi um, government service a dinga jong. Kanupate ho jong hi abonchauva tuna kin neipa hen tin tailou, abonchauva service jeng jong ahi kit uve. Chua kangaito le, Pathen phattheiboh hi ama insung hin adeh in kahamun ding senin. Chule achate, kanaote ho jong hi seingai soh kei uvin. Adeh deh a u len jong hi kalung asen. Aneo a pat na hi mong themthup jeng, anu apa thu cheng khat jong keh lou. Ahin vangset umtah in, apa service ani kha lou jeh chun, hahsat genthei kiti ho hi insung jong ana um in, class 8, 9 asim phat nahin, insunga natong ding aumlou phat nahin, natoh toh lekha sim ahin kop le ahi jou tapon, lekha jong asim thei tapon. Asim thei lou vangin Pathen in akivahna thei bol theina tamtah jong apen, kakipapi thou ve. Chule, gasei be kit leng aloinu ding jong hi mi phatah khat jong akimun. Tu chunga mu jong kakimuto khon poi je, mong nung chang. Ihin phone in kakihou hon chu, Hegang iti, Hiche tuchung ikinehna diuva hin kikivon le nati em ti khat hi ihin dongin. Kangaito le, kana gel chim toma ahile, kakipah lheh jengin. Von ngai ngai a kivon ding chu, mi kivon man a kivon ding chu ahile tunia hi von kikhui ding kati ahitai, ahin ti. Ahile navon khuina ding chu ijat lut intem boi, Lhingboi kati le. Around at least 30, 35,000 vang lut inte. Kati, chujat chu ni le hao kiti dam. Bol hi be jengin. Ahile iti kivon ding nadei am tin tua kivon ho kasei le. Ahile ka u Gou jong iti kivon le nati am kati le. Themkhat kaga sei le. Ahi jong chu Western ho kivon hita chu lam eiti kit le ei jong kit tan. Ahi phat chun, ipi chu jong le. Ipu ipa chonna jol a culture tradition kiti ho hi imansah lou diu ahi. Hijeh a tuchung vang Western ho kivon ma chu ile lhah jeng diu ahi katin ken jong kasei in. Ahi phat chun, inpi pu le kei hi tuchunga monu le mopa kivonna designer tabang dan a hi keini hi in ngansi kit u le. Atahbeh chun in jong pun jong sem kanu alhai le jengin. Katha jong anom in hiti tabang von hi koi jouse jong abol pon. Mi alai khat in gel hen lang sei hen lang le anei jou lou jeh ham ti. Lakh crore kati hijongle kakipapi poi. Tuna kivon hi chikalval a kakipana ding poi. Damsot hon hingsot hen. Chule mi jouse nunga von hong hon jong vet juju nei utin, ban ding jongle ipi bol a mi chon na hoi la diu ham, la lou diu ham. Hiti tabang ivon inei, ibang banga hoi thei, ha kiti ho bang, ahilou jem ho bang ve le, kaset jeng ahi. Hijeh a lim kaga la jeng na le, kalunglhai lheh jeng, kave lou jeng. Hichun, nga ul hon jong, maban teng jongle, ta kingaito uva, kichamlhai, ahilouleh, nu thu pa thu ngailouva, kicham chen kiti ho jong bol louva, hiti tabanga hi, neilou jongle hiti tabanga hi, bol jou thei jou hiti jong chu nunga ul ho kaga temna ahi. Goulen hi atahbeh sei ding chun, ama hi mipha ahin. Ahile, mipha ahi jeh chun kalungthim in ahung kilangin. Mipha lou numei vang amu lou jeh, numei pha kimu teitei ti kana lunggel peh ahin. Atahbeh chu kagel bangbang chun, loinu jong phatah khat akimu ahin. Akilhat khom lou lai vangin, aneo lai thusim jong kahetsah ahi, Gomol a ahinkho man ho jong bon in ho mi hi ho jong kahesoh kei in, katha jong nom in, hijeh chun, adeh a, ama keu jong ahipon, tua jong, kanu kate hi, sapa ho hi ni thum um nalai jin. Loi khat jong Calcutta University Law College a loi ahin jouvin, Phaiya MU a law sim loi jong um kit nalai uvin, tamtah jong um nalai, ni thum um nalai uve. Amaho jong nu le pa thu phatcha ahin ngai uva, a u te ho khonung hi ahin jui uva, hiti tabanga ahin bol kit diu jong kakipapi in, katha nom in. Hijeh chun kei jong kanu pate phattheiboh kei jong themkhat kachan ham tin jong kakigel jin. Cha vang kahou poi, kahou lou vangin, lunggimna behseh jong kanei poi. Hijeh chun kakipah lheh jengin. Hijeh chun tu chunga jong hi agangte hon ima khat peu ti jong kati pouve, anite hon akigot u le hin tin, gu jong gu nau hin tin. Ahivangin, maicham khat vang hi kisempeh nge le ti hi jong kalungthim a um jeh a chu kahung dingdoh jeng ahin. Maicham hi sempeh a, adam thei honna ding, chanu chapa ahin thei honna ding, chule inchen khosa abol honna a jong kisumo le hila, inchen khosa abol honna a jong sum le pai hin, chang le mem hin, sel le lo hin, ijakai Pathen in phattheiboh tahen ti jong chu kaga seinom ahi. Hichun tua phattheiboh achan lhonna dingin, maicham a Gangte minin maicham kahin koi nom in, hiche chu keima phat man tante, kakipah e. Phat kipa eimusah uva i Pau Hatchungnung Pathen thangvah in um hen lang. Program a chu i vetna a le, ani a gang kitin ani hi masa ding ahi. Numei kahi jeh uva chu noisena tah chu in pal tanu dan ahi tai. Ka ngaito a le tuchung Goulen neina ding ahin, nite ho jong ka kipah uvin, ahinla ka vetna ahile, a Gangte ho hi akihahpa dehset in ka gel in ahi. Asei banga chu a Gangte ni hi, jinei ding kat hung kita a kipan a hi kisalel pan hon ahi te, designer te ni hi. Tumasanga chu designer hi parlour ho kikou ahin, parlour ngai talou. Amani designer a hung pan hon. Nilhah seh le hin, hoi kom kom YouTube ma koi lim kilah nan lahdoh ji hon ham. Ka in uva hung kisuhdoh ji hon in, avet jong le chuvang phajep ponte, chuvang hoi jinte, ati. Rehearsal jong chu kei in a abol u ahi. Dressing table mai a rehearsal hoitah a abol u ahi. Chuche chun amani kipana hi sang, amaho kipana hi sang deh ham tin ka gel in ahi. Langkhat a sei ding chun Goulen in tuchung hin sopi eilam be peh kit u le, ani a Gangte ho hi midang dang kipah lheh jongle keiho hi hachang pan ka kipah deh uve ti jong ka sei kit nom ahi. Ka ngaito a ahile, khangthah tampin atup ma ahi vanga chang jou lou. Ka naote ni Goulen le Lhingboi, tuni nikho a hitobang loupi tah a Pathen angaisah hon jal le Pathen thu a hing ahi hon jeh a hitobang phat pha amu ji hon in amani chunga jong ka kipah in ahi. Chukit le, ka ga sei be kit nom chu hi ahile, nite hi ka kipah nau hi, lenpi vang hi ponte hijongle, nao ahin nei hon teng le, nao silna ding, akhoh le amani jong kisilna thei khat kati uvin, kong len khat kahin choi uvin. Hin choi u chong. Anite hinan keihon hamphatna vangphatna tincheng kape nom uvin, ahinlah keihon kape thei pouvin, eipe thei pau le ape thei pa chung Pathen in vangphatna hamphatna jouse pe tahen. Hiche kahin peh u le keihon nite phat chu hung kichai ding ahitai je. Chomcha cha sei ta. Kipa mi tuni, kin thupi tah kahung man thei jeh in Pathen kathangvah e. Ahung dindoh dan chu thusei them a lheh lheh kahi, kiphat lam jong aum lheh. Dammo nasat, phat lheh la, kin le dong a, kin kimat kimat na um jeh kahung doh thei lou, tuni nikho a kahung lhat thei jeh in Pathen kathangvah in ahi. Keima tuni nikho a hin Akiseng teni dinga phatchomna thei, pe thei masa kanei pon hijongle kahung lhat chu, akipana kahin phon jeng e. Keima tilkhouna thei jong imacha kahepoi hijongle Bible chang khat chang ni hijongle kahin sei nom khat chu, Proverb bung 3 chang 3na kiseina chu ipi ham ti. Tahsan um tah le nakitahna chu lhaso hih in, teni chu kiui on kio in lang nalungthim nalungchang a chun lekha jemjih bangin kijih lut in. Chutile Pathen le mihem lunglhai a naum a, minpha nahung hi ding ahi. Pathen in thuneipan phatthei eiboh peh hen, kakipah e, keima ponsil neocha hijongle kipana jal a kahin pe nom e, kei phat cha chu. Kipa me, ama jong hi pha sot tah tah sa dammo ahi. Hichan gei hung sei kipapi um lheh jengin. Kipa umin Pathen jalin tunin kin loupi tah khosung, vengsung, houbung sung boina hahsatna toh eichom khen uva ama jal a tabang kin hoi bol thei ho hi phat masapen in Pathen thangvahna peu hitin. Tunin houbung mite jouse eiho thakhel in kahung ding thei jin, ajeh chu Gambih pastor pan katute ni, sopite niu hi janggopna kin ahin lahpeh jeh a chu, ahin lah thei jeh a chu kei kahung dingdoh thei ahin, hijeh chun pastor pa, Gambih pastor pa chunga jong kipa thu kahin seijin. Chuteng le, sa le lhang, jet le vei, hoilai hijongle ahung kalsong a, hou lamkai, chuteng le haosa ho hiuvin, alam alam a mopohna cheh a hung kalsong a, sopi u le nao houbung mite jouse nachung cheh uva kipa thu, houbung mite jouse thakhel in kahin phongin, houbung min a hin sei ding tamtah aum hih in. Kipa um lheh jengin, tupa Goulen le Lhingboi nungah gollhang hinkho ahin man hun na a, vetjui thei tah a hinkho ahin man hun a, kichenna kin gon ho jong kiguchen ahilouleh kichamchen hilouva, ihou dan u toh kitoh a kichenna ahin nei thei hun hi houbung mite dia jong kithang-at umtah le houbung choi-ang ahi hun in. Hijeh chun amani chunga kipa thu isei u tilou hi houbung dingin sei ding dang aumpon. Gagel be ding apha chu nungah gollhang jinei lou lai ho igel be diu le imudoh diu apha chu, tunia iloinu, iloipa teni banga hi kin jong phat khat ding le kajinei ding le houdan toh kitoh a ji kanei ding ahi ti hi, houbung sunga jinei lou lai hon kitilkhouna a inei diuvin phantin. Hijeh chun houbung mite jousen ikipapi uvin, ithanoppi uvin. Ikipapi nau le ithanop nau vetsahna in thil tampi lentah kibol jou hijongle houbung in kahitia ina chepiu dangka 5000 kipapina jal a ina peh jiu hi, ipehdoh le houbung phat hung hintin. Chuteng le hiche hung kichai chai teng le thu seilouvin, houlimna umlouvin, lom a jousen jong ibol diuva, lom a jouse hung kibol bol diuvin, kei lai kadin sunga hung kibol diuvin hetsahna kahin nei uvin. Hichun houbung mite jousen kipapi nau vetsahna in tuni nikhon, isopiu Goulen, kei dinga jong injal in seitauvin katupa ahitan. Tun Goulen le Lhingboi hung dingdoh hon intin. Hiche houbung kipapina thilpeh a kikhutsan leng houbung phat hung hi ding ahi. Chuchu hintin tuhin lom ho hung un lang houlim talouvin Goulen le Lhingboi jong hung ding un in lang, ban ban in hung kilhau tin, ipe diuva lom hung kipe peh ute, phat khom tho um in, ipe diuva lom ipe u kipapi nau vetsahna ahi jenge. Hijo chu KCK hon akibol u ahitan. Chuchu houbung le lom ho phat chomcha chan chu hintin. Tunia kichenna nei tupa Goulen le Lhingboi malam hinkho a Pathen in phatthei chamkim sel in hin boh tahen. Hibang phat kipa umtah Goulen le Lhingboi jal a lengmite jong kahung dindoh thei jeh un, damna pha, phat loupi eichan uva Pa Pathen kathangvah in ahi. Tuni hin lengmiten khomi, houbung mi kipah soh kei un, u le nao hung kalsong jouse jong kipah soh kei un. Adehset in lengmite hi kakipah dehset un. Hijeh chun lengmiten kalemlut nau le, chule lengmiten atumbeh a Ka ngaisah nau, vetsahna thilpeh neocha kahin peh got ahin, ama le insung mite jong Pathen in phatthei boh intin, venga dingin jong manchah phatah minu mipa hung hi hon tahen. Chan chu tante. Papa masapen Pathen thangvah um hen lang. Tunia hi keiho hile Goulen dinga akol ho kahiuvin. Achu ama in kouna einei le keihon kipana jal a thilpeh neo khat kanei nom uvin. Chuteng le ama avangpha in, tia kichen kit nei thei a le keiho jong ima hijongle, golpa in ngailut jal a eikou jiu a chu kipana a, keihon thil neo khat kapeh nom doh u. Amen. Hanei nem. Group photo lim. Ai, lim kila tao, lim kila tao. Tuni nikho a, Goulen jal a dingdoh thei a kaum jeh in, Pathen kathangvah in. Chule Goulen in lungtup le lungngaito neina ho chengse Pathen in ahin molsosah in, hijeh hin anute ho jong kakipah lheh jeng uvin, kakipah nau jal in bel khat kahin peh nom uvin, chu kahin peh chai teng le keiho phat chai na tante. Mu chel. Kakipah e, kei jong Pathen lungsetna kachangin, tuni kho hi kagel le, toh lai, boi lai, school kai lai tah, exam bol lai tah hin koima umlou ding ti kalungthim a kana gel in, Pathen lungsetna jal in mi tampi kisuto uvin, hichun nangho jal in Pathen kathangvah e. Chule, kipah. Hilai tol sunga khangthah te jong, kin masanga kona hitia chu thanom tah a pan eilah peh uva, decoration hihen lang, labung hijongle, boi lheh jongleu, hitia chu jan khang jan noi a la khel uva decoration bol uva, hitia hi kin ho hi amaho jal a achelhah thei jeh in amaho jal a jong kipa thu kasei e. Chule tuni hi kipa nikho ahi jeh in kin jong thil neo neo kapeh nom in, kahin kou kou chu kipah tah a nungsangpeh diuvin kahung tauve. Houbung langa kona khat hung doh peh uvin lang, chule KCN langa chairperson nu ahilouleh secretary nu, KCU langa chairman pu ahilouleh secretary pu khat penpen hung doh peh uvin lang, relief langa jong mi khat hung doh peh kit uvin lang, KCK langa jong chairman pu ahilouleh secretary pu khat penpen, youth lama jong president pu ahilouleh secretary khat penpen hung doh peh u, lompi langa jong. Houbung langa mi khat hung doh peh u. KCK, KCN. KCU. Jut langa jong khat hung doh u. KCU jong. Le jut ho jong. Lompi. Jut ho lou himo lamkai. Dampu lou le Kaimin. Relief. Ele, um lou lou, opi tau te. Um lou. Kipa uva, kitai uva lou le, bolkhel bol uva le, um nom ji in, bolkhel bol uva um le, ngaidam tau te, kipa i chan tan ti kei phat. U le nao kipa um e, ko theu thim in um hi ven. Tuna kei nom ta. Deidei na to ding kana kigo ta. Lhangsunga tohkhom pi cheng CSO koi a kai he. Tulai i dinmun ma he le. Kuki nampi, i kitopi, kimaitopi ho he soh kei in. Dinmun dan he. Lhangpi kikhop ma an ngol taon seh lou va jong. Insunga in thum uva changa jong. Lhang le nam dinga i tao diu phat tah cha hi kha jeh in. Kin le kin hung kichat uva le, tohkhompi cheng jong. Taona lam dol hen apang tauvin ahile. Tuna jong hi tohkhompi khat le ni hung le. Akei houlim lou ding. Stage langa ding doh dia kana kigo lou che. Hijeh chun kei jong kathim mo in. Lhang lamkai ho CSO hung lou jeh in jong. Lunghoi mo po ding u le nao. Ajeh chu tuna taokhom nei a kai tong kitoh uva le. Lhangsung dinmun le nam dinmun thudol a amaho kisaboi ahiuvin. Akei kai le. I kho ahi jeh a kidalha thei lou va, akin a kidalha lou. Lhangsung lamkai ho, phat a, ni le ding dei lou, na jal a kahung ding ahi bouvin. Kakivon dan jong hi. Platform a ga ding ding dan kana kigo hin. Kathim mo a, na lau le nei ngaidam un lang. Tunin, phat masapen a kaga sei nom chu le. Tuna kichenna kin theng hung sohdoh theina hi, themkhat kaga sei nom in. I nao u, Hentinthang, jinei tina cha khat le khat le ni anei, vela hinkho man dan hi, themkhat kasei doh nom in. Mi ne chamkim koima i um pouvin. Thilse a kona thilpha hin jop kit na hinkho theng a hinga. Kikhelna, changing. Anei dan themkhat kasei nom in, ajeh chu. Ama jong hi, ama jong seinan. U te tampi anei jeh in. Ji anei nung gei a jong hinkho nomtah hin mang chu ahi. Neh le don thudol a ana kitim pon. Ahivang ama jong. Phat chomkhat jouvin. Hilai dinmun phalou ho chengse chu ahin nuset in. Kho le veng a amopohna dol a, kiloikhomna ipi lampi a amopohna ho a jong hin. Khanphu jong ahin jui in, atoh tohna lolhing tah in pan ahin la nai le. Kei toh kiha loi pen kahin ahinkho hi kin ga hen in. Aji toh kiboina jouse va atamjo a kei jong kana pang jin. Hijen bep neocha hilai a pat a kei jong hin kiloipa hin sin chu kahin. Hitia hi, hung kiloi peh chu kahi. Hung che, hung che le, Pathen lungsetna hung sangin. Thilse le thilphalou, gu phalou chengse ahin nuset in. Ahinkho hi changing ahung hi phat in, Pathen lungsetna hung sangin chape, kei dinga, khankho jal a amahon hepoi tin kei jong, tute dan kagel in, kei jong eingailu soh kei in, Goulen te u tho chengse in jong. numei pasal koi ahiuvin. Anu le apan jong apenpi a upa bang eile lungngai seinan jong eile lhon in. Tuna Goulen nu le pa hin, kei jong hiti chun jo khamkham in mi lah mi ngo pen hijongle, khankho thudol hin nang ahet khamkham kakihoulim jiuvin, hinkho in kimang pen hile, ama jong achesa hinkho lui dalha da hin lang le, tuna chapa len pen Goulen kichenna kin theng hi sodoh jou lou ding chun kagel in, amavang mihem chu koimacha apasal kim akim lou jeh in, thilse ahin bol bol a, neh le chah kitin le la ahin bol a, nomtah in kho ahin mun a, man ho chengse ahin nuse a, hinkho theng, kalson chon dan le Christian hinkho chu ipi ham ti aman ahin kimat phat na, hitabang chan pa hung sang hi dan hin kagel in ahile, thong kakipah lheh jengin, hitabang kichenna theng kiti hi mi jousen itup vangin itup doh jou ji pouvin, ken kaginchat dan katahsan lou in, tuna golvah iti ti ho hi, keini kana keu jin hon jong hin tabang ahi, mi tamtah jang la kou a, loi le bong tha a tabang golvah bol ding hon ana gel behseh ahi, ama jong hin. Kichenna theng pat kei japa sol pan eigop thei le, pidol pudol, tudol chadol, koi a kai, kho le mi, khosung mi ikim jong le hingse ti jong ana sei jin. Hinti lam mong chapang ahi vangin, phat masa houlim bangin ute hao ahi jin. Kinoi kinpha, golha golvah kiti chu sim lou kahet kit lou le, chenna khojol sunga jong hi, hitabang kin ha bol te insung chu ahiuvin. Amani nupa jong hi, ute kin le jong ho a jong jo khamkham ana pan pan lhon le, ute ngailut lungset ahung chang lhon in, aman jong atup ten jong behseh lou, tuna golvah ti pau hi, dan thenga kichen ding pa hi, aman ana lhen vangin, ute ngailutna aneo pen in jal in tunin aman gel pha lou hel in, golvah lang ahung kaidoh tauvin ahile, tunin akikou a tamtah lhendoh lhomcha kiti bangin, akikou a tamtah ahin, ama tunin tampi vang kisuto tapouvin, tuna kikhom ho jal in akigot dan a kei hetdoh in, ni le neo ngai ni achai lou diu akigo chu ahiuvin. Hijeng jong le la ipi kilo dan, mihem chu igel jouse chu sodoh thei ahilou ahi. Nikho le phat toh kitoh a chu mi hinkho aman khang ahi ta ahi a chu. Tuna hi gel le ngaito banga mi hung tam thei lou. Ajeh chu kei a nia tohkhompi cheng hi hung thei lou ahiuvin. Jong ha Setan ahi, gel hoi mo pou tin insung miten jong, aneo pen hi dungjuia mi lungsetna chan jeh a tute na ngailut jal uva hi, hicheng hi hung sohdoh ahi ti dan hi kamudoh kaga sei hin tin. Lhangsung CSO kahina hi, hilai chenna khojol sung u le nao khat in keima eihe um ding hilou um intin, gamla a kona hung hol dinga chu kimi mo jong kisei phat nailou in, kiphondoh nong themkhat a nei be ta ding kati. Kei hi lhangsung kivaihom lona Kuki Inpi Vice President chu kahi in, tohkhompi cheng hung thei lou phat na chu kigong le la hung dingdoh chu kahi in, ti hi kadinmun dol chu u le nao kisei phatna thu hilou a, ama khu koi jam tia hethem thei lou ho dinga chu kahina chu themkhat kaga tahlang thu ahibouvin. Keima tahsan mudoh in, mi jousen kichenna theng itup vang uva, itupdoh lel nau hi, kichen kijon ho hi, Kuki ho custom chondan nei pau hi sumil a, golvah langa ikai hi u le, mitmon jat chom chom chu ichate u anei um jongle atamjo hin, tulai khantou dungjuiyin economy lang ha gel tauvin. Ahile numei pasal khat kilungset jeh a kichenna kona hi, Kuki ho custom dungjuiya kichenna le ichan gei scope neo a, golvah in bol thei ichan gei nei nam ti pa hi, ichate ho numei in pasal in hesa hetauvin ahile, hijeh jong mi tamtah in tuna hung kitahdoh a kichenna kin theng kiti chang jou lou atamjo hi. Sum le pai lut ding dan hisap abol teng ule boisah jiji uva, kichamchen atamjo hi, hi ding jong ti jong kagel in. Hinla ka tahsan don in kum khat kum ni kiti poi, ni khat te mang le. Khankho nunkho kikhel in tin. Golvah loupi tah kibol sanga jong. Pastor pa thei ga koma kichenna kin theng. Pathen sa explain behseh lou a ibol ding phat jong ni khat le hung lhung in tin. Ajeh chu minu mipa jong. Kason jon don a ikijon to ibol teng na asei ne. Golvah ga bol lou hi. Lhinga ina la ji kha lou ji uva hi. Chaten jong. Anumei le pasal kilungsetna kikholhai jeng a le, explain lou dan a igel uva. Economy langa ha chi kikah u le. Nu le chate kikah lah jeng a boina tampi um a. Nu le pa dong lou a kijam teng le minu pa kiboi kit na. Hitia hi hung boi boi se, kei tahsan don in vang. Pathen vaihom them din khat te vang le. Kichen theng hi, golvah jal uva jong. Kichen theng na ki, mi jousen ijo thei diu, ibol thei diu phat jong. Ni khat le hung lhung tei ding ham ti ka tahsan in ahi. Sei ding chu tampi aum in tunin jong. Lhang lamkai ipi jong le, kibol ding na hung ding dong, lhang lamkai, se so jouse ta le nga. Tunin kibol ho cheng se jong, anei te koi a kai, akikhom mipi hin, nabonchauva chunga, kipa thu kahin seina, hichen chu hin tin, seikhel seival ma le Pathen min kingaidam tau ti kakipah e. Abraham a chun CSO kiti jong le, CSO ti le, leiset lama lamkai ho hi. Jong le Abraham atumam lou jeh a chu, tunia hi, Hegou le Lhingboi u dan thenga kichenna hi in, insung mite hon. Gambi i kiloikhom nau dungjuiya, Tuilam Gambi KCC mopohna dungjuiya kiloikhomna a, i lhangsung u i kiloikhom nau thalheng a lamkai ho jong in kou le kipa um in, lamkai ho jong hiche kin a hin nin kou jal uvin, lamkai ho jong kipah tah in kahung lhahpeh uve ti chu akicheng teni le insung miten neihetpeh diuva kaga houlim intin, lhangsung lamkai ho neikou nau hin kipana jal in thil pi ima vang chu akibol jou pon jongle, Gambi thalheng chun reception a vang chun themkhat kabolpeh uvin. Hiche chu kipa kicheng teni jong Pathen in phatthei boh intin, Pathen damtheina peh hen ti chu chomcha kipa thu kaga houlimna chan chu tan ti kipah e. Masapen in, hitabang phat hoitah le nikho phatah, vannoiya boina le hahsatna tamtah um jing jongle, Pathen lungsetna, hoidamna ichang nalai uvin eiho gamsung jong. Tuni nikho phat cheh dungjuiya ivet le, golvah loupi gabol ding phat jong hi kilom lou khat dan in jong phat cheh dan ho hi mihemte lungthim hi um gam tan. Hijongle, Golpa Thongsei thusei khat. Leiset ihin nalai jeh hin, leiset idalhah tokah uva chu, ima uva um thil bol ding dol ho hi, bol lou thei hipon tin, hijeh chun, hitabang phat pha eipeh uva, Pathen chunga kipana sangtah keiman jong amasapen in Pathen kathangvah e. Ahung kikhom haosa upa lamkai chule, mounu insung mite jong kipa jal in, ngailutna jal in ahung kit uvin, amaho chunga kipana kaphongin, chule, Pakai lhacha, Pastor pa teni jong dam kitoh pet tah a tabang phat um thei hi, amani jong kipan tin, khomite jong kakipah uve. Chukit le, lhang lamkai ho ahin, hou lhacha dang dang ahin, chule sa le langa pi ngai pu ngai, loi le gol ngai chengse, chukit le khosunga um mipite ahin, iga kikhop thei ho hi, Pathen in eilungset nau, eingailut nau, imu ho hi aman tamin aloupi lheh jengin, tuni kichen kin theng chate nin kitepna Pakai maicham a anei hon hi aloupina ahin, hiche loupina chu eihon lei mihem ten jong ahil dan kisei jou thei pon tin, jan hin mobile lhun a chun themcha khat kasei in. Hitabang chanpha, vannoi leiset miten, adeh deh a tahsan chaten, isei lou vang uva ikinep nau chu, Jesu Christa ani veina ahung teng le, amou a alhendoh ding, ama insung mi a asim ho, ama lhagao toh eiho lhagao akibang ho chu ahung puikhom ni ding lima chu Mou theng, Chongmou Khailam kiti hi ipu ipa ten Pathen Jesu Christa atahsan masang uva pat a iti sei dem, Israel te chun danbu nei uvin dora, eiho Kukite hin ipi inei uvem, doibom ihou ham ti kit jongle adoibom jong chu gopi ke, kelchal ki, ake konbe, vohpi mukem liu, khaopi thu som. Acho khu Pathen thilsem la mihem mu dinga chu aloupi cheh ahi a chu. Hiche ho nasah bangin neisah natina ahi a. Ana tinau ahi a. Gopi phung hoitah jong chu ale ahung kikholhah. Hiche khu gopi phung, gopi gol a jong, gopi chu alen pen tin ahi. Hiche gopi phung hoitah nasah bangin neisan tina phattheina maicham tabang ahi. Hijeh chun adoibom chu ahou u ahipoi. Ahivangin thil ijakai bol diu ahile chung Pathen ati. Hijeh hin ipu ipa te jong chun chondan ana nei uva, hitabang mou nalhah teng ule, leiset a dinga chu muchi chivo tabanga hi numei hi chikhai ding le mi phunglo ding le chikhai dinga ana sol u, chuchu thupi pen ahi chun phattheina vang aboh u jongle sakong vo chunga sahal akoipeh uva, muchi chivo ho aga peh uva, tucha neo khat agonpeh uva, chule numei manchah longkai ho, chu hi custom uva numei kilhahna ahin, chu thupi pentah chu mi phung gachang in lang, muchi bangin hung phan lang atia, avohpiu athapeh uva. Vohpi chiphat bangin chiphat in, tia phatthei boh uva ahin sol ahin. Apasal te jong hi gollhang, gollhang theng complain umlouna, miho chun hitabang golvah loupi abol. Tulai in chihna khang ahitah jeh chun, houdan a mi kikop teng jongle, pastor atamjo ho hin koiman adong cheche tapon. Houbung teni phatah a recommend ahin bol thei ahile, hiche hi alhingsetna lai jeng ahin. Koi loi ham khat houbung a chu ahile, numeinu hi lha 3 ham khat ateppi uva, hiche sunga chu achung thu khol uva, mi toh nakidei kham um chan itobang ham ti ho hi akhol uva, aboi thei um le ama kisutheng in ati uva. Chuchu ichena lai u ahin. Hijeh chun hiche a houbung teni seiphatna ahin pe ho, gollhang khat le nungah khat chu atheng ahitan. Hiche tobang toh tekah a chu mou thenga akipui ding hi akilhenchil banga chu eiho Christian te jong hi ikilhenchil nau nikho khat chu pel theilou, mitcho hen lang, elbai hen lang, hao hen lang, vai thei lou le, mi kiti tapou lhagao nei kiti chun apel theilou chu, eiho jouse jong ipel theilou chu nikho khat chu hung lhung ding ahi. Hiche tah toh gelchem a chu mou theng, mou lah dan, kichen dan ho hi ilamkai ho phat tina eiseipeh u ahin. Hiche seidoh theina, avel a iga geldoh theina diuva, insung mi teni ahin pan uva, adeh deh a changlha mimlha phattheina ho jouse chu chanu jong insung miten ahin lhahdoh nau thucheng ho jouse chu nani ni ham chunga tuna Pakai lhacha thempu pan pum ni chu pum khat hi ding ahitai. Ti khat bou khat nahi lhon ahitan. Hinkhua khat nakilungset lhon ding, Pathen vang bou nachan lhon ding ahi tia asei bangin, kipana, houbung mite, u le nao mi ijat in kakipapi nau hi Pathen in jong phattheina boh intin, nangni le na insung uva tumasanga sangin jong Pathen in ajat jat in phattheina boh lhon tahen, kakipah e. Abanin, ken jong kipa vangin, Semang pachang ho chu, Semang pu nang houlim in kati le, kei dinga kapute ahi chun, ama chu athu phathim in jongle, kaseina a chun ta seikhel seival um jongle kingaidam hitin, lompi ho le youth ho jong nakigin khan le tu phat hin, kipa thei peh a bol in tin eiho phat chan cheh chan. Go hung hung no. Tuna hi 30 kholai bul a kitep tolou khat achom le ti dan uva chu, ilhang sung uva kho 30 val cheng hiuvin, akhoneipa chu le akhoneipa toh naosa kei bou kahung jeh ahi. Chang khat chang ni sei le ti deisah le jing seng kating. Iphat u jong hi akinoh mama chai tho ta. Ahile phat masapen a conduct ban ahin seina chu, 2:30 chan phat ila thei uve, tin kah le phat chom thum nalai in. Ahile kala chu mipi jong ichim tho tauvin, thu sei jong kipat lam mang ta. Hijongle chang khat chang ni kasei nom chu, tuni hin kichenna, tuni kin kibolna thudol a vang chu, eia pat jat chan gei sei lhau ahitan, sei ding chu kasa tapon. Mi kin kana chia pha donga gamtin kasei jong hi, kadeilou lam kachan ahi ji. Ahile ngailutna jal a phat nin peh ula chom be chang khat chang ni kasei nom chu. Pastor teni jong amin, chule mipi ho jong lamkai dang dang jong amin. Tuni chan geiya Christian hina uva kaboina khat. Ipu ipa teu chun, doibom akhai uvin, hingjing Pathen ahou lou jeh u chun, nikho jong hi ajeh lou amasa uvin. Hiche bang chun lha jong hi, February lha hi lha ling lou ahi ti ana thei lou ahi. Ahile hiche hi Bible a kimu jong ahipon. Pathen thu hung lhun a chu, Pathen thu in alah uva ahi. Hiche lha ling lou in Christian te chonna, kin ima kibol ngai ti jong in het tha pon. Ahile tuna mi jousen February sung hi, January sung hi lam kin toh ipi toh gamtin toh mi boina lam February hi kin bolna dinga nom ta ahi, lha ling lou a te koimacha kin bol ding poi. Ahinla Pathen houlou, eihon, gancha tobang a ingaito. Hindu ho ahilouleh hou dang dang ho khun lha hi athepou. Kichenna hi ana kin abol jing u. Pathen hing neite hitauvin, ipengthah tauvin, ipu ipate doibom ipai tauva ahile, tuna February lha hi kicha jing keiya Christian te khosa nalai diu ham ti kasei nom e. Hijeh chun kasei kila nei ngaidam uvin lang, Pastor te nei ngaithem intin. Hiche kalunga kavop jing khat ahi jeh chu, mun khat khat in kasei jin. Koima jong ati a jong eitipi uva vang kei kalung kilham thei lou khat na. Pathen in tahsan uva suhchan ngai pa la February lha kicha tapou te kati. Ahile hiche chu mong mong ahile, 30 va jong mai va chu va khu, hiche lha va lai ta na jeh a jong iti kit lou chu na. A February mong mong chu iti a va pi na hung pi lou kiti te dan a. February a min a nom lou le na va jing ding hoi na. Hichu khat ahin chule, achom bia kaga sei nom kit chu, tuni kicheng teni jeh jong chu ahipon, gelna lam sopite ho hi, mi kamsa dan, mi hou dan ijakai nathem u. Ikimutona jong naicha ahi nalaiyin, ikum sanga tamjo jong hepu neitiuvin, ami jouse tamjo hepu neitiu le. Kei jong hi, ahi dan a, mi pu dan a kakimo ngaito to ji kum e. Ahile program a chang thei, program a min sung thei pu chu kihilou, ngailutna jal a neisah u ahi, kakipah e. Gelna li kave, nakithuto uvin, houbung lang a khosung lang ijongle, nabol natoh ho jouse hiche lai te ti demna ding kahepoi. Lhang sunga jong vetton thei khat nei uvin, tunu tuma jong ha, kanung pon ti katim nung nei uve. Seikhel a ma le kingaidam utin, chomcha seiu chun tin, ati a kilom jui dinga pha in va le jui utin bol jing le ti chu, mipi te kan tin ding kakipah e. Amen. Phat kipa mu tah le, ipat uva kipatna, tuchan geiya eipu ipau, Pa Pathen, amasapen tah in thangvahna kahin pe naije. Kipa thu kei sei dinga insung miten ahin gon u le, kei jong kakiphalam in, ajeh chu i u te jong um nalai ahin kakiphalam in. Ahivang a chun nasei le ahi, atiu chun kakipah e. Ken kasei dinga ahile, ipat uva kipatna kei sei ding hi nasei lou diu ahi. Lemna thu nakisei diu, kipa thu kisei, kiti chu kei seh seh kasei le, adang in nasei uva ken kasei lou, kadindoh lou ding kati le. Amaho jong chu kipa val u chun themkhat khat hin sei to. Kipa um thou in ahi. Phat masapen tah a kahin sei nom u chu ahile insung miten hiche kom khojol a tolsunga kahaosapu ahin, Semang Pachongte ahin. Insung miten angaichat dungjui uva, thil le lo kathum uva, khosung jong kathum u le, amahon jong ngailutna neitah in akhosung jong eiphalpeh uva, chule adeh a Tuni kho a kikhopna in ho jong eiphalpeh uva, thil ijakai amaho phalna jal a hi kibol ahin, hijeh a chu lolhinna jong amaho a kon ahi ti chu kaga phondoh nom in, hijeh chun amaho chunga insung mite thalheng in kipa thu kahin phong in ahi. Abanin, houbung te, houbung pate, chule pastor pa le tohkhompi cheng, amahon jong ngailutna einei un. Thil ijakai kathum ho, kong le bel hen lang, ahilou le saose hen lang, akivat jouse kathum uva ahile amahon jong ngailutna neitah in pan eilahpeh uvin. Hiche keu chu hilouvin, houbung lamkai te ahin, haosa ho ahin, kamounu kaga puina jeng uva jong amahon eimakaipeh uvin, damsel chan kamounu jong kahin kipui lhung thei un le, ima jouse amaho a kon ahi jeh chun, amaho chun avel vel kipa thu kahin sei kit in ahi. Aban kit in tuni kho a kin thempu hi, kei chu dinga hi kapu ahi. Kapu jong kin thempu a dinga, ama jong toh ding tham ding ahin dalha, tute ngailutna jal a, hitobang kin ho hi ihung toh lhahpeh jeh un jong ama chunga jong avel vel in kipa thu kahin sei kit in ahi. Chuteng le tuni hin lhang sunga CSO ho ahin, lhang lamkai ho, koi a kai ahin kahin kou u ahin, ahinla kin le dong atam jeh chun ama jong, ho jong ahung kikim pouvin, ahung lou ho jong kakipanau kahin phong in, ahung ho jong nangho chunga jong kipana thu insung miten kahin phong kit u ahi. Aban kipana thu hi sei le, sei ding tam lheh jeng ahi jongle, mi jouse chunga sei ding ahin akilolhing jou pon. Amavang kaga sei nom kit chu ahile, tu chunga keiho insung mite kathilgon nauva pan eilahpeh ho hi, ami jouse chun pan ila nauve, ahi deh deh chun mi themkhat hi kaga minphah nom in, amaho chunga kipana thu seimo ding tah jongle kahin sei nom kit in. Ajeh chu, amaho hin thil ijakai ahin to uva, ahin polut jeng u le, ima jouse hi kihin bol lhalha ahi ti jal a jong chu kaga phondoh nom ahin, adeh in, kanao, tuna kin neipa, Golenpa hi kanao ahin, amanu lam ho jong hin, gancha lentah, vohcha lentah ahin toh uvin. Amaho jal a jong hi kin ho hi chelha thei ahi ti chu kahin phondoh nom in, amaho chunga kipa thu kahin sei in ahi. Chule pute, Golen dinga apute hovin jong tuni hin eingailu uvin, amahon jong gancha lentah khat vohcha ahin toh kit uvin, atupa ngailut jal le keiho ngailutna jal chu kipe ngam tah in ahung pang uvin ahile, amaho chunga jong kipa thu in thum thalheng in kahin sei kit in ahi. Chuteng le nungah gollhang te, KCK te jong kasulunggim lheh jeng uvin. Amahon jong akipatna, jan imu lou lou a hi, injon jong kanaote hon jong ahin sei nauvin. Pan ahin lauvin. Hall insung hin decoration ho ahin, lalam thulam hijongle, semhoi thei thei ahin semhoi uvin ahile. Ima chu peh jou ding jong kanei pouve, hijongle amahon jong insung ngailutna jal a, insung khotona jal a, pan phatecha ahin lah jeh u chun amaho chunga jong atumbeh in kipa thu kahin sei kit in ahi. Chuteng le, u le nao, pi le pu, ni le gang, ibonchauva hin eingailu soh kei un. Toh ding tham ding thil ijakai kin le dong nahin dalhah uva, insung ngailutna jal a nahung kalson uva, hita chu, nikho ho phat ho man keu hilouva, thil le lo, sum le pai jong nahin choi cheh uva, insung kithopina nahung lhat khom jeh u hin, u le nao, pi le pu, ni le gang naboncha chung uva jong kipana thu achaina kahin sei nom ahi. Chuteng le, tuni kho a lhacha a ipanpi ho, amaho jong hi, tucha ho jong hi, toh ding tham ding tam lheh jongle amaho jong insung ngailutna jal a, toh le tham eibolpeh uva, amahon jong ninglhingset a thilima eibolpeh jeh uvin amaho chunga jong kakipah uvin, chuteng le lhang lamkai ho chunga jong kakipah nau kahin phong uvin, insung min kipana thu, kipana ho hi kisei chamkim thei pon, ima jouse chu seikhel hen lang seival hijongle, ima jouse chu kipana neilahpeh diuva, avel vel a temna le kipana thu kahin sei e, keima phat chan chu tante. Nu le pa, houbung mite, adia khosa kholanga hung pon ho ahin, kipa um e, ama jongle, iphat che dungjui phat khat ipha kit u hitan tin, tua kei phon ding hi, chapa nga pang ding ho, chule, khosa kholang, hilai kho a haosa upa ho, toh jaona khosa kholang haosa upa hung sese toh, hintin, mipi ding thu hinte. Amasapen in, chapa nga pang ding ho, pate ho, ina ngai bing lang namin cheh u hin sei jing kate. Hichea inmun inlhanga hin kapu Thong, Helun te ina hin. Chapa nga dingin, kapa Lensemangpu, kapa Satngam hintin, Haosapu, kapu Marthapu hintin, abanin einneipa, Helunpa hintin, abanin Heseipa, kapu Thang hintin, abanin kho upa langa, Seikaipa, kapa Seikaipa, amaho cheng hi, chapa nga inlhang ina, ijao diuvin kahin tem uve. Oh. Kagang Paojalen toh, Kotlena, Inpipu, Pu Inpipu jong neihung jaopeh lhon dingin kahin tem kit e, chapa nga dingin. Ban kit in, khosung haosa upa jaonan, sah le lhanga haosa upa cheng toh. Lungset tah in hichea guest house mun a khun, haosa upa chengin laiya khu ankong inei diuvin kahin tem uve. Achainan mipi hin chulai a ong koma hin neo tin, kingailut hetnan, kijatu hetnan, akile ding cheng gamasau ti maljin ho toh. Jou teng le khoneiten ola ineh diuvin kahin tem uve. Hicheng chu keima phat hitante. lopi tah a kiman a, kipan uva panin boina, hahsatna, damlona, thil hoimo umlouvin, damselin, hiche hall sung program ho jouse kimanna uva kipah thanom in kichai thei tauvin ahile, Pakai, eilamkai uva nangma thangvahna kahin peuvin ahi. Tuphat na hi kipana ankong inneiten ahin gon u kajon khom diu ahin, kipana tahbeh, an le tui pha, oivana damna kanei theina diuvin ajong jouse dingin jong phatthei boh peh diuvin kahung tauvin ahi. An le tui jon jou tengle, sopi u le nao, houbung mite, teima mun cheh a kalsong kit ding ho jouse jong, aumna chan, ajotna chan uva lhagao a puilhung kit dingin jong kahung tauvin ahi. Ijakai damna phattheina eipeh uva, kipah thanom a sun nilhum kakimanchahna jouseu dama neichai lou kilhon a, maban hinkho a jong nangma lamkaina ho ngaicha a hicheng seh chu ihuhhing uva Pakai Jesu mina kahung